Эрдэһиттэр. Күндүс тәшлербит, көрөшлербит үтүө асырда эҕэрдэ буолуохтун эрдэһиттэр биэри үлэтин саҕалаата. Бүгүн чэппиэргэ ми Айина Татаринова. Уонна Амор бүгүн эһигини кытта бииргэ буолуохпут итиэн оттон биһиги көстүбэт күүстэрдээхпит. Биһиги режиссердарбыт Мария Новгородова, Юрий Чекуров. Шеф-редактор Альбина Тарабукина уонна биһиги халаяччыбыт директорбит Николай Бестинов бүгүҥҥү биэриини миһиэхэ күндү көрөөччүлэрбитигэр бэлэмнээтибит. Өссө биир үтүө сайыҥҥы сарсыарда үүммүтүнэн эрдэһит көрөөччүлэрбит, истээччилэрбит эһиэхэ эҕэрдэ буолуохтун уонна бүгүҥҥү күнү биһигини кытта саҕалааҥҥыт бэт үчүгэй настроениялаахтык бу күнү атаарыаххыт диэн эрэнэбит. Онуттан 9 чааска диэри бэрт интэриэһинэй программаны күн ахсыныттан биһиги толкуйдуубут, эһиэхэ бэлэмниибит. Олороттон кыратык хырдатар эйпуллахха биһиги бэт турунан бу конституция уларыйыы киирэрин туһунан биһиги тустаах бу хайысхаларынан дьарыктанар дьоҥҥо эриэммит санааларын истэбит уонна Итиэннэ бүгүн тиис кариһын утары охсуһар күн күндү көрөөччүлэрбит истээччилэрбит уонна биһиги оҕо тиис бырааһын кытта быһа сибээскэ тахса сылдьыахпыт. Уонна бес ыйын алтыс күнүгэр дьахтар форума буолаары турар. Ол туһунан билсиэхпит. Туох форумуй? Тэрийээччилэртэн биирдэстэрэ Сардаана Сыромятникова биһиэхэ быһа сибээскэ тахсыаҕа. Салгыы Бичик кинигэ кыһата саҥа кинигэлэрин кэпсиэҕэ. Итиэннэ WorldSkills национальный чемпионат туһунан эмиэ биһиэхэ холбонуу баар буолуоҕа. Уонна икки бырыһыннаах ипотека бары билэрбин оттон бу туртаҕа билэн истэн олоробут Уһук Илиҥҥэ саха эрэ манна миэстэҕэ сылдьар бу ипотеканы ылааһыҥҥа бу ипотеканы ылбыт биһиги компаниябыт корреспондентыттан Максим Гоголевтан дьэ ханаатын истиэхпит кини хайдах ылбытый бүгүн бириэхпит онуттан тускутугар туһанаарыҥ эдэр ыччаттар кэргэнниилэр дьиэ кэргэн баар буоллаххытына биһигини бу Максим Гоголев кэпсиирин истэҥҥит сүбэтэ ылаарыҥ итиэннэ ыйытыыларгытын быһа эфиргэ ыйытыаххытын сөп оннотон ватсабынан эмиэ суруйаҥҥыт ыйытыаххытын сөп биһи тутатына биэрэн иһиэхпит Уонуттан биллэн турар алтыс түһүмэхпитир биһиэхэ ырыаһыт баар буолуоҕа кини кимин биһиги пока пэппит кэмигэр билиэхпит сюрприз Уонуттан биллэн турар биһиги хонуннартан хаҕалааччыбыт тэттик хонуннары халгы болҕойун истиэххэйиҥ Төрүт сокуоҥҥа быыбардыыр бүлүтүөнү сытар оройуоннарга бөлүтүн бөртөлүөтүнэн, вездеходунан быыбардыыр хамыһыйа үлэһиттэрин тиэрдиэхтэрэ. Бу туһунан таас иһитиннэрэр. Үгэс курдук ыраах сытар уонна куһаҕан суоллаах нэһилиэктэргэ болдьоҕу иннинээҕи куоластааһын буолуоҕа диэн киин быыбардыыр хамыыһыйа Саха сиринээҕи салаатын секретаря Эльвира Мерикянова этэр. Былаан быһыытынан 500 нэһилиэнньэлээх пууну хабар былаан бар. Манна аҕыс тыһыынчаттан тахса киһи олорор. Табаһыттар, балыксыттар, мореологтар, промышленниктар, быыбардыыр учаастак үлэһиттэрэ бары мааскалаах санитайзердаах сылдьыахтара. Ыраах ытар участоктарга бар дьон бес ыйын хүрбэ бес күнүттэн бес ыйын отут күнүгэр диэри куоластыахтарын сөп. Ону таһынан интернетинэн куоластааһын эмиэ баар буолуоҕа диэн суруллар. Роспотребнадзор бизнеһи хааччахтыыр миэрэни кэһии иһин ыстырааптыа суоҕа. Бу туһунан ТАСС иһитиннэрэр. Харантыынтан хас даҕаны түһүмэхтээх тахсыы буолуоҕа. Бу, бу кэмҥэ Роспотребнадзор ирдэбилин кэспиттэри ыстырааптыа суохтара. Харантыынтан тахсыы туризм, ресторан, кафе, фитнес-киин, кэрэ сэбэрэ эйгэтигэр сыһыаннаах бу боппуруоска мунньах Арассыыйа бырабыыталыстыбатын вице-премьера Андрей Белоусовка буолла. Ол түмүгүнэн коронавирус буллахтарына тэрилтэни харантыыҥҥа сабар туһунан быһаардылар. Социальнай өҥөнү оҥорор 1504 үлэһит Саха сиригэр коронавируһунан сибээстээн бэрэсидьиэн Владимир Путин киллэрбит босуобуйатын ылла. Бу туһунан Үлэ министиэристибэтин пресс-сулууспата иһитиннэрэр. Бэс ыйын иккис күнүнээҕи туругунан 1504 киһиэхэ счеттарыгар федеральнай уонна республикатааҕы бүддьүөттэн төлөбүр барда диэн иһитиннэрдилэр. Этиллэр, билиҥҥи туругунан изоляция режиминэн 38 социальнай өҥө тэрилтэтэ үлэлиир. Манна үс тыһыынчаттан тахса киһи олорор сменаҕа ортотунан аҕыс сүүсчэкэ киһи үлэлиир диэн суруллар. Үстэриттэн 16 саастаах оҕолорго Президент Владимир Путин киллэрбит босуобуйатын Саха сиригэр 76 тыһыынча дьиэ кэргэн ылла. Бу туһунан Биэнсийэ пуондатын пресс-сулууспата иһитиннэрэр. Бэс ыйын маҥнайгы күнүнээҕи туругунан бастакы 76 тыһыынча сайабылыанньанан төлөбүр оҥоһулунна, уопсай суумата 1 миллиард 200 миллион солкуобай диэн иһитиннэриигэ эттилэр. Биэнсийэ пуондатын дааннайынан Саха сиригэр 180 тыһыынча кэриҥэ дьиэ кэргэн 10 тыһыынча солкуобайдаах босуобуйаны ылыан сөп. Босуобуйа үс сааһыттан уон алтатыгар диэри саас саастаах оҕолорго көрүллэр, манна төрөппүт төһө дохуоттааҕа аахсыллыбат. Түмүккэ экология министиэрсибэтэ суһал чинчийии кэнниттэн Саха сирин икки учаастагар Сибиирдээҕи солколоох үрүмэччи үөскээбитин бэлиэтээтэ. СИА үөн баар буолуутун биричиинэтин уонна туох ханнык содуллааҕын сөбүн быһаарыста. Экология министиэрсибэтин чинчийиитинэн Марха учаастактааҕы лесничествотын уонна Намнааҕы лесничество кырыныссаларыгар Сибиирдээҕи солколоох үрүмэччи баара билиннэ. Барыллаан быһаарыынан 700 гектар сиргэ тарҕаммыт чинчийии кэмигэр көстүбүтүнэн мас мутукчатын 30 бырыһыана сиэниллибит биир маска ортотунан 67 устукалыах ыамата олорор. Үрүмэччи өссө Шестаковскай участоктааҕы лесничествотын, Хаҥаластааҕы лесничествотын кырыныссаларыгар булулунна. Тарҕаныыта 1200 га мутукчаны хиэбитэ тюрден 5 бырыһыаҥҥа тэҥ биир маска ортотунан 110-120 үөн олорор. Чинчиилибит участоктарга буортулаах үөн үөскээбит төрүөтүн булуохтар уонна Рослес защита тэрилтэ учуокка ылар дьаһаллары толоруо. Бэрибиэркэ түмүгүнэн иһитиннэрии ойуур хаһаайыстыбатын федеральнайдааҕы агентствотыгар тиксэриллиэҕэ. Бу туһунан экология министиэрстибэтигэр этиллэр. Эһиги хонуннары иһиттигит, болҕомто иһин махтанабыт. Салгыы. Салгыы күн-дьыл туругун истиэххэйиҥ. Саха сиригэр халлаан туруга. Саха сиринээҕи гидрометеорологическай киин сайта иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн 6 чаас туругунан Бэрдьигэстээххэ 7, Намҥа 13, Покровскайга 3 градус сылаас. Илин эҥэр улуустарыгар Аммаҕа 10, Бороҕоҥҥо 15, Майаҕа 13, Чурапчыга 11, Кириэс Халдьаайыга 8, Ытык Күөлгэ Уус Маайаҕа 10 градус сылаас. Соҕуруу улуустарга Алдаҥҥа 7, Нерюнгрига 5 градус сылаас. Бүлүү сүнньүнэн Бүлүүгэ 11, Үөһээ Бүлүүгэ Ньурбаҕа 10, Сунтаарга 7 градус. Өлөөн алын тардыытынан Эдьигээҥҥэ Сангаарга 11 градус, Арҕаа улуустарга Мирнэйгэ 10, Ленскэйгэ 7, Өлүөхүмэҕэ 8 градус. Халыма Дигир улуустарыгар Зырянкаҕа 13, Орто Халымаҕа 10, Черскэйгэ 3, Уус Ньараҕа 11, Хонууга 9, Белай Гораҕа 11, Чокурдаахха 2 градус сылаас. Дьааҥы улуустарыгар Баатаҕайга 8, Баатаҕай ылыытыгар итиэннэ Депутатскайга 4 градус сылаас. Хотугулар улуустарга Өлөөҥҥө 12, Сааскылаахха 9 градус сылаас, Тиксиигэ 2 градус тымныы. Дьокуускай куоракка 6 чаас туругунан 14 градус сылаас, хотугулуу арҕааттан 1 метр түргэннээх тыаллаах, салгын баттааһына 748 миллиметргэ тэҥнэһэр. Бүгүн Дьокуускай куоракка быстахтык ардыан сөп, хотугулуу арҕааттан 3-8 метрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүскү температура 24-26 градуска диэри муҥутаан сылыйыаҕа. Күндү көрөөччүлэрбит, истээччилэрбит, айыы сарыала аҕыс өтүтүттэн арчылыы турдун, күн күүһэ көтүппэккэ көмүскүү турдун, өссө да күлүтүү хасырданан эһиэхэ эҕэрдэ. Салгыы ырыата истиэххэйиҥ, хас биирдии түгэҥҥэ дьоллоох буолуоххайыҥ күндү көрөөччүлэрбит. Олохпут хас биирдии күнтэн түгэнтэн тутулуктаах, ол иһин күммүтүн бэрт дьоллоохтук бүгүҥҥү күнү атаарыаххайыҥ. Дьол диэн ырыаны истэбит Анна Тотонова толоруутугар. Таптал саҥа күҥҥэ талба Кини киэһэ эмиэ кэрэ Күндүстээччилэрбит өссө биирдэ үтүө сарсыарданан буолуохтун уонна билигин салгыы холбонуларбытыгар киирэбит. Оттон билигин холбонубуту биһибэр кэлиэхпит. Маны хотон билиһиннэриэм. Россия президенэ Владимир Путин от ыйын маҥнайгы күнүн дойду төрүт сокуонугар киирэр уларыйыылары талыы бүгүн бүтүн Россиятааҕы куоластааһын күнүнэн биллэрдэ. Сүрүн быыбардыыр хамыыһыйалар Роспотребнадзор уонна регионнар салалталарыгар участоктар толору куттала суох буолууларын хааччыйарга суруйда. Куоластааһын күнэ өрөбүл күнүнэн биллэриллэрэ бэлиэтэнэр. Россиятааҕы общественнай палата Саха сириттэн чилиэнэ Дьокуускай куорат Берегиня диэн төрөппүт харалтата суох хаалбыт тулаайах оҕолорго комплекснай арыаллааһын көмө киинин директора Лена Павлова Лена Павловна Ефремова биһиэхэ салгыы быһа холбонуоҕа. Лена Павловна үтүө сарсыарда. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Дьэ оттон бу от ыйын бастакы күнүгэр төрүт окуоҥулар йыллары киллэргэ куоластааһын буола турар. Бу маннаттан бу эн эйгэҕэр эйииттэн биһиги ыйытык бу боппурус ыйытыахпытын баҕарабыт. Аха. Оҕолор Арассыыйа судаарыстыбаннай бэлиитикэтигэр инники күөҥҥэ биллэриллэр. Оҕолору духуобунай сиэр-майгы, өй-билии, эт-хаан өттүнэн сайыннарарга бары усулуобуйа тэрийиэхтээхтэр. Онно былаана ити хаҥа Конституция поправкатыгар ийэ-аҕа буолуута, дьиэ кэргэн, кэргэнии буолуу институтун көмүскэллээх буолуута сокуоҥҥа куруллар. Арассыыйа президенэ Владимир Путин Конституция уларытыыларга оҕо бүттүүн норуот баайа оҕо харыстабыллаахтык сыһыаныахтаахпыт диэн этэр. Биһиэхэ Арассыыйаҕа норуоттарга Саха сирин дьонугар үгэстэригэр оҕолорго куруук харыстабыллаах сыһыан баар эбит. Биһи дьиэ кэргэн уонна кэргэннии буолуу үнстүтүүтүн сиэр-майгы сыаннастарын дойдуга бэриниилээх буолууну бөҕөргүтүүгэ оҕо саас саамай сыаналаах баайбытын буоларын билинии өйүүбүт. Сөп, онтон бу Лена Павловна Берегиня бу үлэтин хамнаһын туруnan кыратык биһиэхэ билиһиннэрдэххинэ. Берегиня оҕо дьиэтигэр тулаайах оҕо иитиллэ сылдьаллар. В основном то куорат оҕолоро билиҥҥи туругунан сүүрбэттэн 28 оҕойун баар, ийэлэрэ аҕалара оҕолор. Ол иһин биһи дьиэ кэргэн, ийэ-аҕа оруолун наһаа үрдүк сыанаҕа сылдьыахтаах. Ийэ-аҕа дьиэ кэргэн эппиэтинэстээх буолуохтаах оҕо иитиитигэр бэйэтэ. Оччо оҕолор государственное учреждение уопсайынан тиийэ уһуктаахтар дии саныыбын. Оннук. Сөп. Оҕолору оҕолору төрөппүттэр бэйэлэрин иитиэхтээхтэр. Оннук тоҕо буо? Лена Ефремовна Павловна, яха биһиги махтанабыт, бу хастырдаттан бу тустаах биһиги ыйытыыбар ыйытыбытыгар хоруйдаабыккар холбоммуккар эйиэхэ ситиһиилэри баҕар хаалабыт, аныгы эфиргэ көрсүөххэ диэри диибит. Көрсүөххэ диэри биһиэхэ Россиятааҕы общественнай палата Саха сириттэн чилиэнэ Дьокуускай куорат Берегиня диэн төрөппүт харалтата суох хаалбыт тулаайах оҕолорго комплекснай арыаллааһын көмө киинин директора Лена Павловна Ефремова быһа сибээскэ тахса сырытта. Онон оту күндү доҕоттор бары бэркэ диэн билэбит от ыйын маннайгы күнэ Российскай Федерация Конституциятыгар көннөрүүлэри киллэри бүтүн Россиятааҕы куоластааһынын күнэ. Онон бу кыбары куоластыаххайыҥ диэн эһигини биһиги көрөөччүлэрбитин ыҥырабыт. Салгыы история биир күнэ рубрикабытыгар киириэххэйиҥ. История биир күнэ. Ханнык баар үүнэр күн бэйэтэ туспа историялаах, чахчылардаах, онуттан эһиги күннэтэ хасыардахсын билэҕит, бүгүн туох күнэ бэлиэтинэри ону салгыы болҕойон истиэххэйиҥ. Бэс ыйын төрдүс күнэ Россияҕа крановщик күнэ, кран машиниһын күнэ буолар, итиэннэ аан дойдуга тиис кариеһын утары охсуһар күн. 1800 сыллаахха Вашингтоҥҥа үрүҥ дьиэ тутуута түмүктэнэн, дьиэ бастакы олохтоохторо президент Джон Адамс кэргэнинээн көһөн киирбиттэрэ. 1856 сыллаахха бэс ыйын төрдүс күнүгэр Третьяковскай галерея тэриллибитэ. 1925 сыллаахха Крайслер тимир көлө концерна тэриллибитэ. 1904 сыллаахха Москваҕа Динамо стадион аһыллыбыта. 1970 сыллаахха Тонга государство Британияттан тутулуга суох буолбута. 1972 сыллаахха поэт Иосиф Бродскай Россияттан көһөргө күһэллибитэ. 1977 сыллаахха атыыга бастакы Apple иккис персональный компьютера тахсыбыта. Күн сирин кимнээх көрбүттэр эбитий? Бу күн 1903 сыллаахха РСФСР народнай артыыһа Александр Бениаминов. 1930 сыллаахха хоккеист тренер Виктор Тихонов. 1975 сыллаахха киинэ артыыһа Анджелина Джоли. Туонна 1985 сыллаахха биатлонист Евгений Устюгов. Итиэннэ Саха сиригэр Википедия кэпсииринэн бүгүн 1969 сыллаахха Айталина Адамова Афанасьева Савична Саха Республикатын народнай артыыһа төрөөбүт күн этиэнэ 1939 сыллаахха Российскай Федерация суруйааччыларын уонна суруналыыстарын түмсүүтүн чилиэнэ Петр Никифорович Дмитриев төрөөбүт күнүн бэлиэтиир. Историяҕа салгыы бүгүн бэс ыйын төрдүс күнүгэр күн сирин көрбүт оҕолордоох аймахтардаах буоллаххытына, кинилэргэ күөрэги уонна сандал диэн ааты биэриэххэ сөп. Күөрэгэй диэн күөрэгэй курдук истиҥ, тапталлаах, сандал диэн ыраас, чэбдик. Итиэннэ бэҕэһээ бэс ыйын үһүс күнүгэр төрөөбүттэргэ эмиэ бу маннык ааты биэриэххэ сөп этэ дии. Салгыы сулустарбыт тугу кэпсииллэрин истиэххэйиҥ. Бу күн сулустар билгэлэрин, сүбэлэрин истиэҕиҥ. Сулустар кэпсииллэр. Бэс ыйын төрдүс күнүгэр хой бэлиэлээхтэр бииргэ үлэлиир дьоҥҥун кытта тылаахсыма, чугас киһиҥ өрдөөҕү алҕаһын санатыма, күн иккис аҥарыгар саҕалаабыт үлэҕин түмүктээ. Оҕус бэлиэлээхтэр бу күн уруккуттан билэр эрэ киһигэр эрэн, ситэ толкуйдамматах быһаарыныыны ылыныма, дьиэ кэргэниҥ иһигэр тахсар мөккүөрү киэҥ эйгэҕэ таһаарыма. Игирэлэр, дьиэтээҕи түбүгү үмүрүтэргэ табыгастаах күн эн өттүгүттэн тахсар кыра алҕастан санааҕын түһэримэ, саҥа ылсар дьыалаҕар эппиэтинэстээхтик сыһыаннас. Рак, өр кэмҥэ былааннаабаккын олоххо киллэрэргэр табыгастаах күн, хаан уруу аймаххын кытта сибээскин быһыма, урукку уопутуҥ билиҥҥи кэмҥэ улахан көмө буолуоҕа. Хахай бэлиэлээхтэр бу күн улаханы былааннаама, дьиэ кэргэҥҥэр чуолаан төрөппүттэргэр улахан болҕомтото уур. Кыыс бэлиэлэхтэр былааннаабыккын олоххо киллэрэргэ үчүгэй күн, төбөҕөр идиэйэ арааһа көтөн түһүө, олору уратытык эн көрсүөҕүҥ. Ыйааһын бэлиэлээхтэр суолга иискэ сэрэхтээх буоларыҥ ирдэнэр, төрөппүт буолар дьолун билбит буоллаххына, оҕоҕун хайҕаа, кини ситиһиититтэн киэн тутун. Скорпион күҥҥүн былааннаабытын курдук атаарарыҥ ордук, ыкса алтыспат дьон саҥатын истимэ. Охчуттар, тус олоххун уларытартан куттаныма, барыта этэҥҥэ буолуоҕа. Элбэх харчыга сыһыаннаах докумуону кытта үлэҕэ болҕомтолоох буол. Чубуку, күннээҕи былааҥҥын кыра мэһэйтэн сылтаан тосту уларытыма, кыраттан кыыһырыма. Күрүлгэн бэлиэлээхтэр болҕойуҥ бэйэҥ санааҕын этэргэ итиэннэ интэриэскин көмүскүүргэ үөрэн, туора киһи көрөрүгэр бэйэҕин сэнээмэ, сэнэтимэ. Уонна түмүктүүр бэлиэлэрбит балыктар, барыстаах этии киириэн сөп. Иллэҥ биримэҕин төһө кыалларынан дьиэ кэргэҥҥин эйгэтигэр эн атаара сатаа диэн сүбэлииллэр. Ити курдук сулустарбыт сүбэлэринэн, билгэлэринэн бүгүҥҥү күҥҥүтүн наһаа үчүгэйдик былааннааҥҥыт, бэрт туһалаахтык атаараарыҥ. Салгыы кыратык WhatsApp илдьиттэргэ киириэххэйиҥ. Чурапчыттан эҕэрдэ халлаан наһаа үчүгэй күннээх күннээх Настя мин эйигин олус күүскэ таптыыбын диэн тапталга билинии кэлбит Настя истэр буоллаххына эйигин наһаа таптыыллар эбит Дьааҥыга тиис бырааһынан үрүлүйэн үлэлиир адыаччылар хаан адыаччыттан хаан тардыылаах Виктор Семенович Стручкову тиис кариһын утары охсуһар күнүнэн эҕэрдэлиибит, махтанабыт, Баатаҕайттан Шишкигиннэр суруйаллар. Приветтарыҥ Айыына уонна Амур үтүө сарсыарданан диэбиттэр сунтаардар аҕарда, сунтаардар эһиэхэ эмиэ аҕарда буолуохтун. Бу баһалста бырастыы гынаргытыгар көрдөһөбүт кыракый техническай быһыы-майгы буолан таҕыста тоҕо тыһаппатыгытый диэн ситэри тыһаппатыгытый диэн ыйыппыттар онуттан де техническай балаһыанньанан өссө тыһатыахпыт диэн эрэнэбит. Дорооболорун Саха Республикатын норуотун маастара, Саха Республикатын культуратын туйгуна, Хаҥалас улууһун норуотун маастара Николай Никитин Никитин Айтал бириһигэр олохтоох олбох диэн онлайн күрэх буолан ааста. Күрэххэ республика араас улуустарыттан кэрэҥ ардар, уран тарбахтаах истэҥнэннэр кыттыыны ыллылар. Ол курдук Абый, Томпо, Уус Алдан, Өлүөхүмэ, Мэҥэ Хаҥалас, Дьокуускай, Амма, Таатта, Хаҥалас, онтон атын улуустартан биэһинтэн тахха киһи кытынна диэн бу истээччи тонун ыытар. Үтүө сарсыарданан эҕэрдэлиибин, ийэбин Горнай Маҕараһыгар олорор Мария Кудаисованы ситиһиилээх күнү, араадьыйатын истэ сылдьар буолуохтаах Корякиттар суруйаллар. Итиэннэ оттон манна сарсыардаттан сүрдээх элбэх биһиэхэ манна WhatsApp-пытын сарсыарда кэлэн көрдөхпүтүнэ хасыр да биэстэн хоруйбут буолаллар дии. Баҕар эрдээх диэн. Онон күнү доҕоттор эһиги илдьиккитин көтүтэн бэстэхпитинэ эһиги оттон икки түстүгүтаарыҥ биһи маннык эһи илдьиккит үөһэ таххан биэрэрин курдук ол хасыр да эһиги пыккытыгар биһи кыайан түһэн түспэппит даҕаны. 6 чааһы түрдүн 6 мүнүүтэ аҕа мүнүүтэҕэ кэлбит илдьитээҕим дии. Дорооболоруҥ радио үлэһиттэрэ дьэ самаан сайыммыт кэллэ, куйааһыран эрэр, оҕуруот да кэмин кэмигэр олордо диэххэ сөп. Дьон-сэргэ эһиилги хаһааспытыгар букунаһан эрэбит. Биир саныыр санаабыт самаан сайыҥҥа ыһыахтарбыт буолалара буолуо дуо диэн баар. Быракаан Өндүүкэтэ суруйар. Маны оттон биһиэхэ бу ону бу икки бырыһына ипотеканы эппиппит, ону буллаҕына тутатына вопростар кэлбиттэр. Ону буллаҕына биһиги оттон Максимтан ыйытыахпыт. Кэлэр чааска. Кэлэр чааска бу кинини кытта холбоннохпутуна хайатар даҕаны бу эн ыйыппыт ыйытыккын биһи киниэхэ биэриэхпит. Бүгүн аан дойдуга тиис кариеһын күнэ бэлиэтэнэр диэн мааҕын этэн аһарбыппыт. Эти тиис кариетын утары охсуһар күн. Биллэн турар, хас биирдии киһи тиис ыарыытын билэр буоллаҕа дии. Тиис ыарыыта барыта кыракый кариестан саҕаланара биллэр. Онуттан тииһи хайдах харыстанарга, итиэннэ ыарыыны хайдах эрдэттэн сэрэтиэххэ сөбүн туһунан оҕо тиис бырааһа Сааския Ким биһиэхэ кэпсиэҕэ. Сааскияны кытта биһи холбонобут, киниттэн оттон бу оҕо быраһыттан биллэн турар сүбэ, онуттан бу ыарыыттан хайдах харыстаныы хоһобин билин чопчулукпут. Үтүө сарсыарда. Үтүө сарсыарданан. Аха, дьэ бүгүн оттон тиис кариеһын кытта утары охсуһар күн диэн биһигэтэн аһардыбыт. Онотон оҕолорго итиэннэ улахан да дьоҥҥо буолун туох сүбэни этиэҥ этэй? Холобура, эрдэттэн тииспитин хайдах харыстаныахтаахпытый? Төрөппүттэр оҕолору кыра эрдэҕиттэн профилактика диэн буолар буоллаҕа дии. Тииһи профилактикалыырга сүбэҥ. Кариес диэн саамай тарҕаммыт тиис ыарыыта буолар. Оҕо даҕаны, улахан дьон да ыалдьаллар. Сааскы карата кити түлпүҥүн маннык хайыгын төбөн өрө көстөр. Да, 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 инника. Элен хаачый буолла. Дьэ. Хин тубустубут. Этэптер дьэ буоллун. Аха. Кариес тииһи үчүгэйдик суумматтан ыалдьыахха сөп. Тоҕо диэтэххэ, хас биирдии киһиэхэ айаҕын иһигэр араас микроорганизмнар, бактериялар бааллар. Олор холобура тиис сууммутун кэнниттэн 2-4 чаас кэннэ мөлүйүөнүнэн буолуохтарын сөп. Холобура, кариеһы утарытар буоллахпытына, биһи кариес уопсайынан туохтан сылтаан буоларын билиэхпитин наада. Оннук курдук ол эппитим курдук тииһи куһаҕаннык сууммуттан, наследственностан буолуон сөп. Онтон минньигэһи сииртэн эмиэ буолуон сөп буолуо дии? Аха, вот аһыыр аспытыттан, элбэх минньигэһи сииртэн, тииспит сыыһа үүнээһинтэн, прикуспут аномалиялааҕыттан кэлэн оннук онно татынтан. Онтон тииһи күҥҥэ хаста суунар норманый? Нормата диэн это Хас, аха, хас аһылык кэнтэн суунуохтаахпыт туу эбэтэр хайдах туу? Эбэтэр көннөрө хайҕаныахха сөп туу? Кычаабыта иккитэ суунуохтааххыт. Сарсыарда киэһэ. Аха, сарсыарда киэһэ, онтукайбыт 3 мүнүүтэттэн итэҕэһэ суох буолуохтаах. Онтон тииһэрэ буолбакка тылбытын, айахпыт иһин барытын суунуохтаахпыт. Уонна тугунан зубная нить диэнинэн туттуохтаахпыт тиис көрдөн ыраастыырга. Онтон мин хорохтор этэллэр тизи зубной нить төптөрүтүн тииһи били иккардын кэҥэтэригин дииллэр дьэ чону ол сымыйа булла дии. Уох сымыйа. Ол да зубочистканан туттар онтон тохсуйбут сэрэхтээх баҕыстыаххаһыт ол оннугар зубной нить туттуохха наада уонна специально ополаскивателларынан. Көр оттон сааскейтин идехан баарабын билигин оттон бу пандемия кэмигэр арааһаттан эн үлэлии сылдьарын буолуо диэти Федора Попова улуустаҕа турар балыыһаҕа үлэлиигин дии биһибилэрбинэн. Ол балыыһа үлэтин туһунан баһаалыста кыратык кэпсиэн бу холобура дьон төһө кэлэрий, хайдах үлэлии олороҕутуй, хайдах быһыылаах майгылаах? То бу коронавирусная инфекция турбутунан сибээстээн биһи стоматологическай центрбыт Российская Федерация, Минздрав, Ил Дархан дьаһалларыгар олоҕуран кулун тутар сүүрбэ күнүгэр күнүттэн саҕалаан былааннаах үлэбитин тохтотон турабыт. Ол курдук суһал көмөҕө туох баар противоэпидемическай үлэлэри тутуһан туран үлэлиибит. Бу балаһыанньа бэс ыйын 14 күнүгэр дылы салҕанар. Ол курдук үлэ күнүгэр сарсыарда 8-тан киэһэ 6-ҕа диэри дьуһунна быраастар приемнууллар. Өрөбүлгэ өрөбүллэргэ субуотаҕа 9-тан 3-кэ диэри. Очоҕо нэһилиэнньэни бу холобура пауз треболи гин ылар буллахыт те? Аха, пауз треболи. Көннөрү чоҕуна кариеспын эмтэтээри билигин билиҥҥи кэмҥэ пока суруттарбат буоллаҕым да чоҕуна. Аха, пока хомуйуох хайаҕа. Мин өссө биири интэриэһиргиибин. Бу этэллэр дии кыра эрдэхпититтэн мин төрөппүттэр миигин холобура этэ наһаа күүскэ аалынан суунума эбэтэр наһаа күүскэ ааллаххына эмальгын алдьатан кэбиһиэҥин дииллэр диэ. Ону хайдах хайдаҕай хорохтор буллаҕына төптөрүтүн күүскэ аалынан хуунуохтааххын билэ киргин барытын ыраастааҥҥын диэн этэллэр диэ. Эн төһө күүскэ аалынан суунаҕыный? Эмиэ да сөпкө этэллэр, наһаа күүскэ аалар куһаҕан, уонна паастаҕыт улахан абразивностаах буолуохтаах холобура. Аха, отуонна били щеткалар араастаах буолаллар мягкай, жесткай. Онтон уопсайынан көннөрү туохха средний жесткостаах щетканы туттарга Үчүгэй. Онтон оҕону хас сааһыттан тиийин сууну үөрэтиэххэ нааданый? Оҕону баллаҕына бастакы тииһэ тахсыаҕыттан уже сунарга үөрэтиэххэ наада. Ээ, номнуо дии. Төрөппүттэр холобура бастаан бэйэлэрэ сууйаллар буоллаҕа дии. Ону ылаҕына холобура стерильнай биинтэннэн дуу эбэтэр специальный маннык силиконовай напальничниктар бааллар. Онон буоллаҕына оргуйбут ууга уутан бараннар оҕо аһаабытын кэннэ айаҕын иһин ыраастыыллар. Тиис сунарга үөрэммитин кэнниттэн холобура биир ыйын сааһыттан уже щетканы тутуон сөп болор буоллаҕына оннук щетканы сунар. Сааскы маны биһиэхэ түмүккэ биир боппуруоһу ыытан биһиэм WhatsApp-ка ыытык кэлбит. Бу эдэр кыыс быраастан ыытыахпытын баҕарабыт. Холобур эти рекламалыыллар аҕай бу паста үчүгэй, ол паста үчүгэй, ити щетка үчүгэй, ол щетка үчүгэй диэн холобура инньэ аҕам астаах көрөөччүбүт арааһы ыйыппыт буһалаах. Ити чахчы дуу, ымыйа дуу дииллэр. Ити паста барыта биирэ буолуо диэн. Били маннык электрическэй бар дии батарейна барар. Олуннук иин хайдаай? Онтон электрическэй мүчүй, ол гынан баран миэхэ бар Ото хайдах туохха тугунан щетканан тутта үөрэнэрин үчүгэйдик ол щеткаттан буолбакка именно сөпкө суунуохха наада. Именно техникатын хатыахха наада. Ээ, сөп. Махтал боллун Сааскы бу хастырдаттан биһиэ холбоноҥун кыратык бу сүбэлэрги, намаларгы нэһилиэнньэҕэ эппиккэр эйиэхэ махтанабыт, ситиһилээх үлэни баҕарабыт көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри махтал буолуохтун. Сиктааны элбэҕи биллибит быһалаах оҕону олох кыра эрдэҕэ отон оҕо бile бастакы тииһэ тахсаатын кытта тутатына сууйан хаалыахтааҕа биккини биинтэнэн да буоллун тугунан да буоллун Тиискин оттон үс минута хуйахтааҕа биккин де миэнэ мүнүүтэни кыйар дуу Отон кырдьык мин мин стоматолог дьүөгэлээхпин. Ону олох хас биирдии аһааһын кэнниттэн прием пищи диэн буолар була дии. Эбиэт да кэннэ, киэһээҥҥи да аһылык кэннэ олох тутатына суунуохтааххын. Мин Кореяҕа үөрэнэ сырыттахпына наһаа дьиибэргээбитим һэ. О общественный туалеттарга кэриэйдэр бэйэлэрэ маннык сууна сылдьаллар. Зубной щеткаларын суумкалары курукта сылдьаллар. Туну биһиэхэ холобура маны ханнары ТРК-ларга да буоллун дии, торговый центрдарга да буоллун, киһи арай оннук общественный туалекка сууна турарын көрдөҕүнэ дьиктиргэх курдук дии. Онтон атын дойдуларга оннук эбит. Киһи туох да кыбыстар онно суох эбит. Оттон бу маннык уустук балаһыанньа кэнниттэн билигин арааһа бары эдэрдиин эмэнниин илиибитин дэлби ууна сылдьабыт. Оннук э. Ыраастык тутта хапта сылдьыахпыт диэн. Пандемия да бүттэҕинэ киһи хайдара мааскатын устуо суох курдук диэн. Оннук курдук. Хөп күнү доҕоттор, билигин оттон биһиги манайга тохтобулбутугар барыахпыт, онон ыраатыман тэйимэн биһини кытта бииргэ буолуҥ диэн ыҥырабыт. Салгыы рекламаҕа тохтобул. Сэтэ чааһы 30 мүнүүтэ ааста, күндү истээччилэрбит салгыы холбонууларбытыгар киириэҕиҥ. Ол иннинэ кыратык WhatsApp илдьиттэри кайын күндү кийииппитин кэптэнэтээҕи оҕону иитэр уһуйаан бастыҥ иитээччитин Римма Егоровна Олесованы күн сиригэр кэлбит бэлиэ сааскынан итилик истиник эҕэрдэлиибит. Эйиэхэ баар киэҥ холку майгы, истиҥ иһирэх сыһыан, бастыҥ мааны толкуй эйигин төрөөбүт күҥҥүнэн эҕэрдэлиибит дииллэр. Бу ыйыппыттар «Дома лучше, чем на ИВЛ» диэн тугуй диэн бу сурулла турар хэштеги ыйыппыттар. «Дома лучше, чем на ИВЛ» диэн онтон биллэн турар искусственная вентиляция легких диэн буолар буллаҕа диэн, онтон харыстанаммыт дьиэбитигэр олоруоҕун, ыарыыга ылларбаккабыт бу лег тыҥабытын вентиляциялыах оннугар дьиэбитигэр олоруоххайын диэн ыҥырыы сурук. Бу ыҥырыы хэштег онон ини эһиги оттон тутуһун диэн ыҥыран тураммыт инник суруйан эһиэхэ көрдөрөбүт. Салгыы ааҕабын. Оҕобутун Мария Витальевнаны төрөөбүт күнүнэн эҕэрдэлиибит, дьиэ кэргэниҥ ситиһиитинэн дьоллонон оҕолорго баҕарабыт, ийэҥ, аҕаҥ суруйаллар. 1983 сыллаахха хаар элбэхтик түспүтэ, роддомтан тахсарбытыгар бу күн түспүт эбит. Сиэммин балтыбытын Даринаны бүгүҥҥү үөрүүлээх күҥүнэн, аанньалын күнүнэн эҕэрдэлиибит. Тохсус кылааһы үчүгэйдик бүтэрбиккинэн эҕэрдэ. Билиилээх, көрүүлээх буол, ыраас сырдык санааны кытта эбэҥ, эдьиийиҥ, күтүөтүҥ, балтыҥ хомустаахтан суруйаллар. Үтүө сарсыарданан таптыыр кэргэммин Афанасийы, аҕабытын, эһээбитин төрөөбүт күнүнэн истиҥник эҕэрдэлиибит. Үлэҕэр ситиһиилэри, чэгиэн туругу, биһиги эйигин таптыыбыт, Намтан Винокуровтар. Таатта улууһугар олорор Таатта улууһугар олорор Алексеева Анна Ивановна 60 сааскын туолбут үбүлүөйдээх күҥүнэн истиҥ эҕэрдэбитин ыытабыт. Ити курдук илдьиттэр кэлэ тураллар. Дорооболоруҥ, Майаҕа баар Дуняшаны олус күүскэ таптыыбын, Сунтаар уола суруйар. Дорооболоруҥ, убайбытын Байҕа учаастагар олорор Сэмэкээйи Саар көстөкүүнэн эҕэрдэлиибин. Итинник курдук чэ WhatsApp кэлдьиттэрбит кэлэ тураллар, салгыы холбонууга кириэххэйиҥ. Күнү доҕоттор, чуолаан кэрэҥ ардар дьахталлар болҕомтолоругар салгыы 5 ыйын 6 күнүгэр Саха Республикатын дьахталларын түмсүүлэрин союһа тэрийэн ыытар «Жизнь в новых реалиях» диэн маҥнайгы форумнара онлайн форматынан ыытыллыаҕа. Бу тэрээһиҥҥэ дойду хайа баҕар муннугуттан кыттыахха син. Бу буолары турар форум туһунан биһиги сиһилии билсээри тэрийээччилэртэн биирдэстэрин Сардана Сыромятникованы кытта скайпынан холбонобут. Сардана, үтүө сарсыардати. Түлүпүөнүн туора сылдьар эмиэ оннун булбата. Үтүө сарсыарданан, Сардана. Бу сыл бу тэрээһин оттон номнуо хаһыс сылын ыытыллар, бары билэрбит курдук, онуттан Инди көнөтүк тутти. Аха. Үтүө сарсыарда. Үтүө сарсыарданан. Дьэрэ үчүгэй аха. Дьэрэ Саха Республикатын дьахталларын түмсүүлэрэ бу тэрээһини тэрийэр буоллаҕа дии уонна бу тэрээһин туһунан кылгастык кэпсиэҥ дуо? Аха. Биһиги сылын аайы ыытабыт бу маннык форум девушек лидеров диэн нууччалыы эттэххэ эрдэ ыытыллааччы. Быйыл буоллаҕынан сайыҥҥы онлайн форум диэн буолла. Бу пандемияҕа бары дьиэбитигэр олоробут. Инньэ гынан быйыл биһиги онлайн форматы таллыбыт. Онно хайаан даҕаны ыытыахайын диэн буолла. Оны бу пандемиянан сибээстээн биһиги темабыт эмиэ ыкса ону кытта сибээстээх буолар. Пандемия бириэмэтигэр, пандемия кэнниттэн киһи хайдах олоҕун дьаһаҕын көрүнэн, үлэтин хамнаһын көрүнэн олорорун туһунан сүбэлэр биэриэхтэрэ. Бу юрист, финансист итинник вопростарга уонна программаны кытта сиһилии билиһиннэриэҕим. Форуммут 5 ыйын 6 күнүгэр буолар, 11 саҕаланар, киэһэ 4 аҥаарга диэри. Биир күн буолар дии. Биир күн буолар, аха. Манатон күнү быһа. Регистрация саҕаламмыт саҕаланна быһыылаах дии. Регистрация саҕаламмыта СЖО ЕКТ диэн страницаҕа. Көстөр көстүбэтэ ду? Көстөр, өссө кыратык чугаһатара. Көстөр аха. Үчүгэй баа буочардаабык. Бу СЖО ЕКТ диэн страницаҕа киирдэххитинэн форум ссылката бар, регистрация киэнэ, ол онно киирэҥҥит регистрацияланнаххытына YouTube платформаҕа ааһар. Ону YouTube-ка босхо көрөргө туох ссылка ыытыахтара. Хеп ол ссылканан киирэн көрөҕүт. Модераторынан Анжелика Егоровна Андреева буолар. Кини дьахталлар түмсүүлэрин салайааччыта. Уонна иккис модераторынан Сардана Жендринская диэн кини эдэр крыло салайааччыта. Хөп. Уонна сиһилии программаны кытта билиһиннэриэхпин баҕарабын. Дьэрэ туох киирэри программаҕа? Бу пандемия бириэмэтигэр биһиги харчы боппуруоһун өттүтүн көрүнүүгэ финансовая грамотность диэҥҥэ биһиэхэ Айталина Федорова диэн предприниматель кэпсиэҕэ. Кини бу финансовай консультант буолар уонна бу государствоттан өйөбүл ылар туһунан дьиэ кэргэҥҥэ оҕолорго туох көмө баарын туһунан Елизавета Эверстова юрист кэпсиэҕэ. Бу билигин саамай мин санаабар туһалаах. Елизавета Эверстова биһиги радиобытыгар эмиэ тахсааччы. Маннык өйөбүл туһунан, киһи харчытын хайдах аттарынарын туһунан бу үчүгэй баҕайы сүбэлэри биэриэхтэрэ сөп. Уонна пандемия, проверка на устойчивость диэн бу билиҥҥи кэмҥэ киһи хайдах адаптацияланан үлэтин, олоҕун сөпкө көрүнэрин туһунан Евгения Местникова диэн кэпсиэҕэ. Принимать бэйэтэ Time Sprint диэн клубтаах. Хөп, оны бу доруобуйа өттүтүгэр киһи аһын көрүнэригэр игин үчүгэй баҕайы сүбэлэрдээх. Хөп, как изменилась наша жизнь за время пандемии диэн уонна тренды будущего диэн нууччалыы эттэххэ, бу туһунан Туяра Шадрина кэпсиэҕэ. Кини бизнес-аналитик, экономист үөрэхтээх. Бу туһунан бу хайдах инникитин ханнык үлэ хайысхатын талыахха сөбүн кэпсиэҕэ. Буоллаҕынан онлайн возможности новой реальности диэн бу билиҥҥи кэмҥэ үксүтэ барыта онлайнҥа көстүбүттии. Оннук олоху барыта онлайн. Онлайн үлэлэр туһунан, онлайн туһунан уопсайынан биһиэхэ Саха сирин инновационнай информационнай технология министра Анатолий Семенов кыттыһар уонна предпринимательство, туризм, торговля министрэ Ирина Высоких кэпсиэҕэ. Аны булааннан билигин үөрэхтээһиммит эмиэ уларыйан эрэр. Онлайн буолан эрэбитти. Үөрэхтээһиҥҥэ уонна профессии будущего диэҥҥэ биһиэхэ Михаил Сивцев кэпсиир. Кини образование уонна наука министрэ. Уонна бу SMM маркетинг, таргетинг диэн билигин дьэ Инстаграм, социальнай ситимнэр үөскээбиттэрэ. Ол билигин эмиэ уларыйан турар. Ол туһунан Юлия Смольникова кэпсиэҕэ. Аны туран була личный бренд диэн баар дии. Ону билиҥҥи кэмҥэ бу пандемия бириэмэтигэр киһи хайдах бэйэтин контенын оҥорон, хайдах бу бэйэтин брендин таһаарыан сөбүн Туяна Андреева диэн консультант, эксперт кэпсиэҕэ. Аха. Аны була таах олорбоппут дьиэбитигэр бэйэбит хас биирдии киһи бэйэтэ сайдар, хайысхалаах уонна бизнеһын да уларытта, бэйэтин олоҕун көрүүтүн да уларытта. Ол туһунан Анастасия Кузнецова диэн предприниматель бэйэтин көрүүлэрин кэпсиэҕэ. Кини эмиэ бизнеһын уларытта уонна ханнык хайысхаҕа уларыппытын туһунан кэпсиэҕэ сөп. Уонна мин буоллаҕына эмиэ таах олорбоппун диэххэ. YouTube канал арыйбытым сахалыы туһунан кэпсиэҕим. Аха. Оччоҕуна буолуох уонтан тахха спикер баар эбит дии. Аха, элбэх бу 11 чаастан киэһэ түөрт аҥаарга диэри тохтоло суох барар. Хас биир 15 мүнүүтэ кэпсиир буоллаҕынан бу барыта уонтан тахса буолар сөп. Онтон бу форум төлөбүрдээх дуу, босхо? Оо, буор босхо Ээ, ааһар. буор наһаа үчүгэй дии. Тахтын босхо кыргыттарга, дьахталларга анаан диэн тэрийэбит. Биһиэнэ обычно онлайн буолбакка, били көрсөн туох офлайн форум буолар буоллаа дии. Аха, оннук буолааччы дии мин сылдьыбытым. Вот. Онтойбут инти онлайнҥа көһөрө сылдьабыт. Үлэрэ ыытар форума буолар буоллаа дии. Аны буоллаанан бу Саина Васильева диэн маркетинговай коммуникация туһунан кэпсиэҕэ. Билигин туох уларыйбытын, хайдах туохтары туһаныахха сөбүй диэн он кыайыы күнүн умнубаппыт. Быйыл биһи үбүлүөйнэй сылбытчы кыайыы. Ону бу саха сирин сириттэн кыайыыга уһансыбыт биһи саха дьахталларын туһунан Альбина Черепанова кэпсиэҕэ. Уонна аан дойду таһымыгар хайдах бу пандемия атын дойдуларга хайдах дьайбытын уонна тугунан биһиги саха сириттэн төрүттээх кыргыттарбыт, дьахталларбыт олороллорун туһунан Лариса Кулаковская Сербияттан тахсыаҕа, Мария Хенке Лондонтан уонна Светлана Иванова Финляндияттан тахсан эрин эмиэ санааларын үллэстиэхтэрэ, тугунан дьарыктана олороллорун кэпсиэхтэрэ. Итинник курдук. Бу барыта чоҕуна YouTube каналыгар буолар буолла дии? Абытан YouTube-ка буолар, ол гынан баран регистрацияламмыт эрэ дьон көрөр кыахтаах буолуохтара, ссылкаларга ыыта. Онтон бу манна холобура ыйытыылаах кыргыттар, дьахталлар ханнык нүөмэргэ эрийиэхтэрин сөбүй, оннук баар дуу? Баар аха. Оннук номер бар, этиэхпин сөп. Бэйэм номербин этиэҕим 199 8 999 244 244 19 99. 99 99. Сардаана бэйэм бэйэҥ нөмерин буолар буоллаҕа дии, онтон тустаах ыйытыылары бу нөмертэн эрийэн ыйыталлар. Бу номертан ыйыттыннар, мин кинилэргэ ссылканы ыытыаҕым. Наһаа үчүгэй. Кичик олох наһаа интэриэһинэй тэрээһин буолаары турар эбит. Оннук. Эйиэхэ биһи махтанабыт бу тэрээһин форум туһунан сырдаппыккар. Өссө да күлөтү кырдык ссылкан ссылкан көрдөрүөн да кумаахы хуруйбуккун. Көрөбүн. Эһиэхэ улаханнык махтанабыт. С С С З бу английскайдыы этэбин H О алларанан черточка да W диибин ЕКТ. Аха, ЕКТ диэн. Ити ататон Союз женских организаций диэн кылгатлыбыты буоллах тем. Аха, Инстаграм страницата. Ага, уонна туох диэнинэн булуон ылыаххытын сөп. Девушки-лидеры, форум девушек-лидеров диэн хэштегынан эмиэ булуохха сөп. Махтал буолуохтун Сардаана өссө сибээскэ тахса сылдьыахпыт. Форумгут бэт ситиһиилээхтик наһаа үчүгэй элбэх кыттааччылаах астын диэн баҕа санаабытын этэбит. Көрсүөххэ Биэс ыйын алтыс күнүгэр Саха Республикатын дьахталларын түмсүүлэрэ тэрийэн ыытар «Жизнь в новых реалиях» диэн маҥнайгы форумнара онлайн форматынан ыытыллыаҕа. Бу туһунан сиһилии тэрийээччи Сардаана Сыромятникова биһиэхэ быһа сибээскэ тахсаһарытта. Онотон бу көрөҕүт, бу страница кириҥҥит эһиги сурутаҥҥыт, манна регистрацияны аһаҥҥыт, ити форумҥа кыттыаххытын сөп. Номнуо үс тыһыынча кэриҥэ подписчиктардаах эбит. Аха, төлөпүөн нүөмэриҥ өссө этин эрэ диэбиттэр хатылыыбын аҕыс 999 244 89 99. Ити курдук күнү доҕоттор салгыы биһиэхэ эмиэ кыракый тохтолбут тиийэн кэллэ. Онон тохтолго барыахпыт. Ол кэнниттэн биһиги Бичик кинигэ кыһатын саҥа кинигэлэрин билиэхпит, билсиэхпит. Ыраатыман тэйимэҥ, биһигинин бииргэ олуҥ. Күнүс тәшлер бүтүтү хасырда амара халекей бәғатын ақтылған ығыр сана бүгін куспатын алаха чигәсі хәжеғатын аламай маңын күн сырдаттын. Оннук уонна салгыы холбонууларбытыгар киириэх иннинэ биһиги биир өрөмүөн төлөпүөн өрөмүөннүүр Оты биллэн турар биһиги сценарийбытын быт холура бу күннээҕи бу хасын тахар холура сценарийы программаны бартын түлүпүөммүтүр тутатын оҥоробут. Оннук төлөпүөнүн то кэпсэтэбит, төлөпүөнүн скайпы бэрэбиэккэлиибит, онутун ааспыкка ыксалаах оҕус быһыы майгы буолан ааспыта. Төлөпүөммүт манна хампы түһэн хаалан. Аны хаатар барыта биир төлөпүөҥҥэ бар, бу мин төлөпүөммэр бар этэ, ону буллаҕына хампы түһэрэн биһэммин сор боҕону көрдүм, дьэ хайда буолабын, хайда буолабын диэн түҥ-таҥ түстүм. Онно буллаҕына биһиэхэ тутатына бу Mobifix ЕКТ диэн саха уолаттара түргэн тарҕан оҕустук тутан, хабан, түлүпүөнү тилиннэрэн биһи программабыт этэҥҥэ тахха турар диэххэ дьоммутун кытта хибээс олохтоон. Оннук оннуттан түлүпүөҥҥүт туох эмэ кыһалҕалары көрүстэҕинэ, хампы түһэрдэххитинэ, өстүөкүлэтин эбэтэр алдьаннаҕына, уларытыаххытын баҕардаххытына, эбэтэр өкүлүмээтэрэ даҕаны туга баҕар алдьанын сөп, тиэх арахсан хаалыан сөп, хайыан сөп, ууга түһүөн сөп. Оннук түгэн эһиэхэтин баар буолбатын эрээриттэн оннук баар буоллаҕына, бу манна эһиги тиийэххитин сөп, Mobifix ЕКТ диэн. Манна болоото түлүппүнэр буолбакка, эһиги планшет таргытын, ноутбук таргытын тутатына оҥороллор, түргэник тарҕаннык, онотон саха уолаттарын өйүөххэ наада, буолар буоллаҕына стул гордоквалар чуп-чугас. Аха, Ойуунскай уулуссатын 33 дробь 1 нүөмэрдээх. Киирэр ана ойоҕос өттүттэн түлүпүөннэр бу сурулла сылдьар, маны кылгастык отто эһиги хэтти хүс аҕыс 183 тенериэххитин өпө бэтэр WhatsApp-ка бу маннык толору хурунаҥҥыт такыаххытын сөп. Бу манытын биһиги сүрэхпититтэн сүбэлиибит, бэйэбит оттон оҥотторбут, Рома оҥотторбут буолан бигэтик эрэллээхтик этиэххин сөп дии Рома. Оннук минуттан бу Ай, мин түлүпүнүм араха дойдулааты быһылаахты диэн аабыты ону буллааны бу чуотук иккис тыыны киллэрэннэр билигин оттон үөрэ көтө дьоммун кытта быылдьытарбытын кытта хэбээспитин олохтуу сылдьабыт. Оннук хата мобификстар баар буоланнар диэ. Оннук. Салгыы дьиэҕэ олоруу кэмигэр оттон биллэн турар истээчилэрбит, көрөөччүлэрбит сөбүлүүр дьарыккытынан дьарыктанар буолуохтаах. Ким эрэ ас астыыр, таҥас тигэр, кинигэ ааҕарынтан билигин сахалыы кинигэлэр, сахалыы даҕаны нууччалыы да саҥа кинигэлэр тустарынан Бичик кинигэ кыһатын саҥа таһаарыыларын билсиэхпит. Саха Бичик национальнай кинигэ кыһатын пиар-менеджера Сардана Осипова биһиэхэ билиһиннэриэҕэ. Сардана түһастырда, инне видеозвонок иконкатын баттаадаххынан биһиэхэ көстүөҥ этэ, билигин көстүбэккэ тураҕын. Үтүө хасырданан Сардана дьэрэ көрөбүт, истэбит. Көстөлүккин. Көстөлүк. Үтүө хасырданан күндү сахам сирин олохтоохторо. Ох, Сардана кэлбэтибит. Кэлбэтим да? Видеозвонок. Дьэ кэллин. Дьэ кэллэ Үтүө хасырданан күндү сахам сирин олохтоохторо. Мин бүгүн бичик кинигэ Бичик кинигэ кыһатын хаҥа кинигэлэрин туһунан билиһиннэрим. Ол иннинэ санатыам этэ, биһиги бэс ыйын 11 күнүгэр дылы норуот кыһата норуот кинигэтэ иккис томугар ахтыылары күүтэбит. Ахтыылары сэрии үлэ бэтэрээннэрин туһунан 70 хүббэ 64 нүөмэринэн билсэҥҥит ыытыаххытын сөп. Онтон аха кинигэлэрбитигэр киириэххэ инне Эйиэхэ Хыылай дьиэҕэр библиотека баар буолуо биһэр идэхпитинэ олор хаҥа кинигэлэр тустарынан баһаалыста. Аха, саҥа кинигэлэр. Бастаан оҕолорго сыһыаннаах табаардартан хаҕылыахпыт. Ол курдук биһиэхэ атыыга маннык оҕолор бизибордтара баар буоллулар. Наһаа кырыһыба дьэрэкээн ойуулаах. Ол курдук холобур оҕону саха төрүт дьарыгын туһунан билиһиннэрэр. Бу маны оҕо таҥар, тарбаҕын быччыҥнара оонньуу үлэлииллэр. Ону таһынан толкуйдуур дьаҕыра сайдар. Наһаа сөптик ичик биле былыт ханна баарый, күн ханна баарый диэбит курдук үөрэтэргэ. Оны оны таһынан биле оҕо маннык киллэртиир, онон толкуйдуура сайдар. Бу маннык оонньуур тыынч 434 солкуобайдаах. Хайдар бэйэм онньуохум баҕард. Ити материала маста. Мас аха, чебаҕай. Салгыы маннык остуол оонньуута баар. Дьэ маны билэбит. Аха, бары билэҕит. Остуол мүччүргэннээх оонньуута бу маны оонньоон оҕо өс хоһооннор кытта билсиһэр, таабырыннары кытта билсиһэр, ону таһынан саха төрүт культуратыгар сыстар. Биэхмана студиятыгар бар диити. Салгыы. Салгыы бу саҥа кинигэ Константин Туйаарыскай бэҕэһээ төрөөбүтэ 105 сыла буолбута. Оннук. Курдук кини туохтан өрдөнөн саҥа кинигэтэ тахсыбыта. Бу иһигэр олус дьэрэкээн ойуулардаах, наһаа үчүгэй хоһооннор киирэ сылдьаллар. Холобур, оҕо маны ааҕан тэҥҥэ сайдар, тупсар, үтүө майгыланар диэбит курдук. Бу маны Нойсуус да үөрэтиэххэ сөп бу кылгас буоланнар. Нойсуус үөрэтэргэ наһаа бастар, оҕо өйүн хайыннарар. Бу Ойуулара мин наһаа үчүгэйдэр эбит. Дьэрэкээн. Салгыы маннык эмиэ саҥа кинигэ атыыга баар. Өс хоһоонноро, өс номохторо, сомоҕо домохтор диэн үс тылынан суруллубут кинигэ сөп. Иһин көрдөрдөххө, английскайдыы, нууччалыы уонна сахалыы. Аны холобур, английскай тылын үөрэтиэн баҕалаах оҕоҕо олус барсар, табыгастаах наһаа кинигэ. Бу кинигэ кимһээх сүрбэ солкуобай. Салгыы эмиэ оҕолорго аналлаах саҥа кинигэ бу Ленар Шаих диэн татаар оҕо суруйааччыта буолар. Бу манна эмиэ кылгас хоһооннор киирэн дьыллар быһырыыга нууччалыы кыыллар тустарынан баар оҕо майгытыгар сигиритигэр сыһыаннаах хоһооннор бааллар. Холобур, маннык туоҕун извини игин диэн били киһини үөрэтэр, будь здоров игин добро үөрэтэр. Сөп. Бу нууччалыы кинигэ буолар. Кинигэ 192 солкуобайдаах. Уже улахан дьоҥҥо аллах хаҥа кинигэлэргэ киирэбит. Ол курдук олус элбэх киһи биһигиттэн сканвордтар, кроссвордтар деген туһунан ыйыталлар. Бу манна кинигэ таҕыста Өйүмэй диэн. Бу кинигэни Эрген Республикатааҕы бизнес оонньуу кыайыылаахтара проектора буолар. Оҕо оҕолор бу бээлэр бу. Бу иһигэр бу манны. Оҕолор токудан оҥордохторо дии. Аха, тухалаахтыга таараргын хаалыстар кинигэ. Инне барда сахалыы эмиэ. Барда сахалыы. Ити баар. Сыаната тохон солковай бар. Сөп. Салгы эмиэ саҥа кинигэ. Бу мана астыка эмиэ кэпсээбиттэрэ. Суджоган тини туһунан. Бу кинигэни Пак Джаву Корея профессора суруйбут кинигэтэ буолар. Ол курдук суджок тен тугуй де суджок тен киһи маннык тарбахтарын баттыалаан, массажтаан, илбийэн igen эмтэнии ньымата буолар һэ. Тарбахтан илии киһин наатах кинин. Быһыгар холобур маннык бу манна тиис ыарытын эмтээһин, холобур төбө ыарытын эмтээһин, температураны түһэрии итин ньымалары киирэ сылдьаллар. Эмиэ олус интириэһинэй, сыаната 5 мөһөөх солкуобай. Салгыы дьон болҕомтотун саамай тарпыт кинигэ эмиэ астык кэпсээбит. Бу кинигэ тахсыан дэнниттэн олох киһи барыта күүппүтэ диэбит курдук билигин уже онно атыылаһаҕа иһдьаллар төрүччү кинигэтэ. Бу кинигэ бэйэтэ олус халыҥ материалларынан оҥоһуллубут, илиистэрэ халыҥ баҕайылар, ол иһин бile качестволаах, үйэлээх кинигэ буолар. Сардан оттон бу төрүччү диэн кинигэ төһөл экземплярдааҕай холобура баҕар бүтэ алды диэн куттаналлара буолуо. Наһаа элбэҕэ суох, ол иһин тиэтэйиҥ. Наһаа бу наһаа элбэҕэ ол иһин тиэтэйиҥ. Сөп. Онотон манна интириэһиргииллэр бу кинигэни дьиэҕэ тиэрдэн биэрии өҥөтө холобура биир кинигэ хастаатахпына аҕалан биэрбэттэр буолу холобура хас сууматтан бу дьиэҕэ доставка? 9 солкуойтан куорат иһинэн босхо тиксэрэн биэрэбит. Почтанан эмиэ ыытабыт. Аха. Хайапкаларгытын Инстаграмҥа бичик .ру киниги бичик биэриэххитин сөп. Онон WhatsApp-ынан эмиэ биэриэххитин сөп. WhatsApp-ынан 8 9 14 278 0 8 70 нөмерге ылабыт. Аха, сүбүтэ хатлыгын 8 9 14 14 278 278 Аха, 0 8 70. 0 8 70. Аха, ону таһынан көннөрө эриэн эмиэ ылабыт. 74 74 63 нөмерге. Яха мактанабыт быһастарды биһиэхэ холбонон кэпсээбиккэр, Биһиэхэ манна сырдаппыккар. ыйыппыттар хэп бичикке сэрии битэрээнин туһунан ахтыыны ханнык аадырыска ыытабыт диэн контактнай төлөпүөннөрүн нөмерин ыйыппыттар. Аха, ити эрдэһэн аппытым, ол курдук 70 сүрбэ 67 нөмерге эриэн билсиэххитин сөп. Оны бичик.ру Инстаграм сирэйбитигэр барыта хурулла сылдьар. Онно подпискаланын ааҕын, олонно барытын сиһилии кэпсээн иһэбит, оҕону барыта бааллар. Аха, нөмердери сахатлыккара 70 70 сүрбэ 67. Сүрбэ 67. Аха, мактал болуохтун биһиэхэ бичик национальнай кинигэ кыһатын пиар-менеджера Сардана Осипова эриен бу саҥа кинигэлэри кэпсээтэ. Итиэн оттон бу эһиги ыйыппыт бичикке сэрии ветеранин туһунан ахтыыны ханнык аадырыска ыытабыт диэн ыйыппыттарыгар бу нөмерге эриен билсиҥ 70 сүрбэ 67 сөбүйдэ хатылыыбын 70 сүрбэ 67. Бэйэҕит кинигэ сакаастыаххытын баҕарар буоллаххытына төлөпүөн нөмеринэн эрийиэххитин сөп 74 74 63 итиэннэ WhatsApp нөмерэ 8 9 14 278 0 8 70. Бу курдук Инстаграм сирэйдэрэ. Бу хуруллан турар Инстаграмнарын бичик.ру диэн атын биллэн турар билигин аныгы олоххо Инстаграмга барыта бар. Аттан быга диэри аттан яғырлы диэби курдук. Онуттан бу бичик сайтыгар боллун, бу манна ол бара сааксылар барыта тудатына сурулла халдьороном манна суруттуң уонна сонуннары тудатына билэ истэ олоруҥ диэн эһигини биһиги ыҥырабыт. Салгыы биһиги бу чааспытын бар дьоммор диэн ааттаах Екатерина Алексей Егоровтар толуларгар ырыаннан түмүк хабыахпыт, уонна кэлэр чааска биһигини эмиэ сүрдээх элбэх интэриэһинэй күүтэр. Онон ыраатыман тэйимэҥ. Мин сүрэхпэр ырыа хоһоон уолун тапталын булар. Мин айар кутум бэрсэбит. Бар дьоннор үөрүүбүтүн үллэстэбит. Ырыа хоһоон дьоро киэһэтин дьолуттан бэрсэбит. Мин айар кутум дуола ырыа буоллар, үлгэтэ буоллар. Мин тулам тулалыыр эйгэм салыгына кэрэ музыка доҕуһуолунан туоллар. Бар дьоннор үөрүүбүтүн үллэстэбит. Ырыа хоһоон дьоро киэһэтин дьолуттан бэрсэбит. Бар дьоннор үөрүүбүтүн Бес ыйын түөрт күнэ чэппиэр күндү көрөөччүлэрбит, саҥа холбоммут көрөөччүлэрбит, истээччилэрбит үтүө хастыырдан эҕэрдэ эһигини кытта эрдэһиттэр. Эҕэрдэ олохтун Сахабыт сирин олохтоохторо, эрдэһит көрөөччүлэрбит, истээччилэрбит биһигини кытта бииргэ буолалар оргутугар махталбытын тиэрдэбит. Онуттан Биһиги биэриибитин көрбөххө хаалбыт буоллаххытына эбэтэр хатылаан көрүөххүтүн баҕарар буоллаххытына дии биһиги бу YouTube каналга НВК Саха каналыгар хат көрүөххүтүн сөп күн ахсынтан тахсан иһэр холобура бүгүҥҥү биэрии бүгүн эмиэ тутатына тахсар Бу бээһэҥҥэ холобура таххыбыт бу бу эмиэ олоробут диэби курдук. Ону холобура маны наар ханатыахпын баҕарабын, ону умнан биһэбин бүгүн кэлимэ хата ханаатым ол иһин баһиэхэ этэбин. Били ыытааччылар дии көрбөккө хааллыбыт, холобура ааспыкка ким эрэ кэлэн ыалдьыттаабытын нүөмэрин эппит истибэккэ хаалбыппыт диэн. Ону манна тутатына киирэн эһиги көрүөххүтүн сөп. Итиэн оттон бу биһиги компаниябытыгар НВК Саха каналга тахса турар биэриилэри эмиэ манна хат көрүөххүтүн сөп. Итиэн оттон урукку даҕаны биэриилэр эмиэ манна бааллар. Итиэннэ сериаллары эмиэ көрүөххүтүн сөп. Бары оҕо мөһөөх 99 сокуоба онтон ылан бараҥҥыт хайа баар кэмҥэ киирэҥҥит бириэмэлээх буоларгыт көрүөххүтүн сөп. Оннук. Күнү доҕоттор, уон оттон биллэн турар сарсыардаттан сырдык араһана арыаллаатын үөрү кыымы үүммүт күннүн сүрэх сандаардын диэн тураммыт биһиги хонуннартан Саҥа чааспытын саҕалыаххайыҥ, салгыы сонуннары истиэҕиҥ. Төрүт сокуоҥҥа быыбардыыр бүлүтүөнү сытар оройуоннарга бөртөлүөтүнэн вездеходунан быыбардыыр хамыһыйа үлэһиттэрин тиэрдиэхтэрэ. Бу туһунан таас иһитинэрэр. Үгэс курдук ыраах сытар уонна куһаҕан суулаах нэһилиэктэргэ болдьоҕу иннинээҕи куоластааһын буолууга диэн киин быыбардыыр хамыһыйа Саха сиринээҕи салаатын секретарэ Эльвира Мерикянова этэр. Былаан быһыытынан 500 нэһилиэнньэлээх пууну хабар былаан баар. Манна аҕыс тыһыынчаттан тахса киһи олорор табаһыттар, балыксыттар, мариорологтар, промышленниктар, быыбардыыр учаастак үлэһиттэрэ бары мааскалаах, санитайзердаах сылдьыахтара. Ыраах ытар участоктарга баар дьон 5 күнүттэн 5 ыйын 30 күнүгэр диэри куоластыахтарын сөп, ону таһынан интернетынан эмиэ диэн суруллар. Роспотребнадзор бизнеһи хааччахтыыр миэрэни кэһии иһин ыстырааптыа суоҕа бу туһунан ТАСС иһитиннэрэр. Харантыынтан хас даҕаны түһүмэхтээх тахсыы буолуоҕа бу кэмҥэ Роспотребнадзор ирдэбилин кэспиттэри ыстырааптыа суохтара. Харантыынтан тахсыы туризм, ресторан, кафе, фитнес-киин, кэрэ сэбэрэ эйгэтигэр сыһыаннаах. Бу вопроска мунньах Арассыыйа бырабыыталыстыбатын вице-премьера Андрей Белоусовка буолла. Ол түмүгүнэн коронавирус буллахтарына тэрилтэни харантыыҥҥа сабар туһунан быһаардылар. Социальнай көмөнү оҥорор 1504 үлэһит Саха сиригэр коронавируһунан сибээстээн бэрэсидьиэн Владимир Путин киллэрбит босуобуйатын ылла. Бу туһунан Үлэ министерствотын пресс-сулууспата иһитинэрэр. Бэс ыйын иккис күнүнээҕи туругунан 1504 киһиэхэ счеттарыгар федеральнай уонна республикатааҕы бюджеттэн төлөбүр барда диэн иһитинэрэллэр. Билиҥҥи туругунан изоляция режимынан 38 социальнай өҥө тэрилтэтэ үлэлиир, манна үс тыһыынчаттан тахса киһи олорор, сменэҕэ ортотунан 800 чэкэ киһи үлэлиир. Үстэриттэн 16 саастаах оҕолорго бэрэсидьиэн Владимир Путин киллэрбит босуобуйатын Саха сиригэр 76 тыһыынча дьиэ кэргэн ылла. Бу туһунан Биэнсийэ пуондатын пресс-сулууспата иһитиннэрэр. Бэс ыйын маҥнайгы күнүнээҕи туругунан бастакы 76 тыһыынча сайабылыанньанан төлөбүр оҥоһулунна. Уопсай суумата 1 миллиард 200 мөлүйүөн солкуобай диэн иһитиннэриигэ этиллэр. Биэнсийэ пуондатын дааннайынан Саха сиригэр 160 тыһыынча кэриҥэ дьиэ кэргэн 10 тыһыынча солкуобайдаах босуобуйаны ылыан сөп. Босуобуйа үс сааһыттан 16-тыгар диэри саастаах оҕолорго көрүллэр. Манна төрөппүт төһө дохуоттааҕа аахсыллыбат. Салгы түмүккэ экология министиэрсибэтэ суһал чинчийии кэнниттэн Саха сирин икки учаастагар Сибиирдээҕи солколоох үрүмэччи үөскээбитин бэлиэтээтэ. СИА үөн баар буолуутун биричиинэтин уонна туох ханнык содуллааҕын сөбүн быһаарыста. Экология министиэрсибэтин чинчийиитинэн Марха учаастактааҕы лесничествотын уонна Намнааҕы лесничество кырныысаларыгар Сибиирдээҕи солколоох үрүмэччи баара билиннэ. Барыллаан быһаарыынан эт 100 гектар сиргэ тарҕаммыт чинчийии кэмигэр көстүбүтүнэн мас мутукчатын 30 бырыһына сиэниллибит биир маска ортотунан 67 устуукаллыах ыамата олорор. Үрүмэччи өссө Шестаковскай участоктааҕы лесничествотын Хаҥаластааҕы лесничествотын кырнысыларгар булулунна. Тарҕаныыта 1100 га мутукчаны хиэбитэ 45 бырыһыҥҥа тэҥ биир маска ортотунан 110-120 үөн олорор. Чинчийиллибит участоктарга буортулаах үөн үөскээбит төрүөтүн булуохтара уонна Рослесзащита тэрилтэ учуокка ылар дьаһаллары толоруо. Бэрибиэркэ түмүгүнэн иһитиннэрии ойуур хаһаайыстыбатын федеральнайдааҕы агентствотыгар тиксэриллиэҕэ бу туһунан экология министиэрстибэтигэр эттилэр. Хонуннар ити курдуктар, болҕомтоҕо иһин махтал, алгыы күн-дьыл туруга. Саха сиригэр халлаан туруга. Бүгүн бэс ыйын түөрт күнүгэр чэппиэргэ сарсыарда алта чаастааҕы туругунан күн-дьыл туруга хайдаҕый салгыы болҕойон истиэх хайыҥ киин улуустартан саҕалыыбыт Бэрдьигэстээххэ сэттэ, Намҥа 13, Покровскайга 3 градус сылаас. Илин эҥэргэ Аммаҕа 10, Бороҕоҥҥо 15, Майаҕа 13, Чурапчыга 11, Кириэс Халдьаайыга 8, Ытык Күөлгэ Уус Майаҕа 10 градус сылаас. Соҕуруу диэки Алдаҥҥа 7, Нерюнгрига 5, Бүлүү сүнньүнэн Бүлүүгэ 11, Үөһээ Бүлүүгэ Ньурбаҕа 10, Сунтаарга 7 градус сылаас. Өлүөнэ алын тардыытынан Эдьигээҥҥэ Сангаарга 11, Арҕаа диэки Миирнэйгэ 10, Ленскэйгэ 7, Өлүөхүмэҕэ 8, Халыма Индигир улуустарыгар Зырянкаҕа 13, Орто Халымаҕа 10, Черскэйгэ 3, Уус Ньаараҕа 11, Хонууга 9, Белай Гораҕа 11, Чокурдаахха 2 градус сылаас. Дьааҥы диэки Баатаҕайга аҕыс, Баатаҕай Лыытыгар Депутатскайга түөт, Хотугуларга Өлөөҥҥө 12, Сааскылаахха 9 градус сылаас, Тиксиигэ 2 градус тымныы. Онтон Дьокуускай куоракка сарсыарда 6 чааска 14 градус сылаас этэ, тыалбыт хотугуларгаттан күндэҕэ 1 метрэ түргэннээхтик үрэр, салгын баттаҕына 748 миллиметргэ тэҥнэһэр. Бүгүн күнүһүн киин куоракка хүрбэтиот сүрбэ алта градус сылаас буолуоҕа. Бүгүн быстахтык ардыан сөп диэн суруллар. Салгыы илдьиттэр, илдьиттэрбитигэр кыратык киириэххэйиҥ. Саха сиригэр Саха сиригэр үүнэр эмтээх оттор тустарынан кинигэни ыйыттым диэбиттэр. Оттон бу туһунан кинигэлэри билиэххитин баҕарар буоллаххына ханнык кинигэ баарын туһунан итиэннэ чопчу кинигэлэр тустарынан билиэххитин баҕарар буоллаххытына WhatsApp нүөмэринэн билиэххитин сөп ити бичиктэртэн 8 94 278 08 70 диэн нүөмэртэн. Инстаграмҥа бичик.ру диэҥи киирдэххитинэ, онно туох баар 4, 5, 6 нүөмэрдэрэ барыта ыйылла сылдьаллар, онно киирэҥҥэ тэһиги тутатына барытын билиэххитин сөп. Күндү саныыр тапталлаах эдьиийбитин Айталина Афанасьевна Климованы төрөөбүт күҥҥүнэн сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит. Күндү киһибитигэр чэгиэн чэбдик доруобуйаны, эстибэт эрчими, сырдык, кэрэни баҕарабыт. Намтан Стручковтар. Дорооболоруҥ самаан сайын кэлбитинэн мин сиэммин Герман Титову төрдүс кылааһы ситиһиилээхтик бүтэрбитинэн эҕэрдэлиибин. Доруобай буол, өрүү дьоллоох оҕо сааһым. Балтыбын Надежда Слепцова кылааһы бүтэрбитинэн ис сүрэхтэн эҕэрдэ. Ситиһиилээхтик баҕарар үөрэххэр киирэргэр баҕарабын уонна улахан киһи буолан ийэҕин куруук ситиһиилэргинэн үөрдэ сырыт диэн суруйаллар. Үтүө сарсыарданан ботаническай саад үлэһитэ суруйабын. Бэҕэһээ биһиэхэ Альбина Тарабукина кэлэ сылдьыбыта. Яблоня хэбэккилэрин устуон сөп эбит. Бу нүөмэри баһаалыста киниэхэ биэриэххит то диэн быстааччыт Александр ыйыппыт. Онон манан биһиги тутатына Альбинаҕа эппиппит. Онон эйиэхэ хайатар даҕаны тахса сылдьыаҕа. Онон оттон хасын табылыннаан тиийиэҕэ. Оннук баҕар хасын буолбатах була кэлэр нэдиэлэҕэ онуттан ботаническай сааттан холбонууну күүтээриҥ. Салгыы холбонууларбытыгар киириэххэйиҥ. Сылын ахсын ыытыллар World Skills национальный чемпионат быйыл балаҕан ыйын сэттис күнүттэн сүүрбэһис күннэригэр онлайн форматынан ыытыллыахтаах. World Skills чемпионат үөрэҕирии национальнай бырайыак чэрчитинэн киирэр уонна анал идэлэри сайыннарыыга туһуланар. Бу чемпионат оскуола орто сүһүөх кылаастарын 12-лэртэн 16 саастаах оҕолорго туспа, итиэннэ 16-лартан 22 саастаах оскуола оҕолоругар орто анал уонна үрдүк үөрэх кыһаларын устудьуоннарыгар ыытыллар. Сотору кэминэн Саха сиригэр сүүмэрдээһин саҕаланыаҕа уонна салгыы биһиги 2018 сыллаахха ситиһиилээхтик кыттыбыт эдэр ювелир Геннадий Гаврильевы кытары быһа сибээскэ тахсабыт. Кини билигин Мэҥэ Хаҥалас улууһун Майа сэлиэнньэтигэр баар. Үтүө сарсыарданан Геннадий. Үтүө сарсыардан. Биһиги бу World Skills туһунан кыратык билээрибит эйиэхэ арыйдыбыт. Онтон бастатан туран бэйэн хантан сылдьаргын, кимтэн кииннээххин, хантан хааннааххын кыратык кэпсиэҥ дуо? Мин аатым Гаврильев Геннадий Петрович. Мин 99 сыллаахха төрөөбүтүм. Майа нэһилиэгэр, Мэҥэ Хаҥалас улууһугар. Онтон тохсус кылаас кэнниттэн Якутскай промышленнай техникумҥа киирбитим. Ол ювелир үөрэммитим. Аха, өчө бүтэрбитиҥ. Бүтэрэн аха. Геннадий баастыкардык тайын биэрэҕин? Аха, чугас соҕус олору курдуккун. Аха. Чэ, бу оттон биһиги этин аһартыбыт ити курдук эн 2010 сыллааҕы World Skills бу Южно-Сахалинскайга буолбута. Эн онно финалга киирэн ситиһилинэн турардааххын. Бу 2010 сылга төҥнөн ылыахха эрэ. Дьэ хайдах этэй ханнык үлэҕинэн кыттыбыккыный, тугу оҥорбуккунуй? Мин ювелирное дело диэн компетенцияҕа кыттыбытым. Бастаан туран бу Дьокуускай куоратка отборочный чемпионат ааспыта. Ол онно оллаана 15 регионтан кэлэн кыттыбыттара участниктар. Онтон финалга оллаана 10 киһи ааспыта. Ол Южно-Сахалинскайга буолбукка, онно Южно-Сахалинскайга улахан баай торгово-развлекательный центр ааспыта күрэхтэһии барта. Аллея диэн. Онно ол ону хаҥа туппут этилэр онно ол күрэхтэһиининэ. Ол аата бастаан Саха сиригэр Саха сирин иһинэн кыттан бараҥҥын финалга киирдэҕин дии. Бу мантан ыттахтарын Саха сириттэн. Аха, онтон ханнык үлэнэн кыттыбыккыный, тугу оҥорбуккунуй? Ювелирное дело диэн туох хомойуох иһин бэйэбэр билигин оҥоһугум суох дьэ Аны хаартыската баар. Дэрэ. Дрем дии. Дьара Геннадий тугун оҥорон кыттан бу 2010 сыллаахы Южно Сахалинскайга миэстэлэспитин көрдөрөр. Ты бу үрүҥ көмүс. Бу үрүҥ көмүстэн оҥорбут оҥоһуктарым бар. Бу бу түтүгэр буолла бэнинэн дьон оҥорбутум. Бэйэм үөрэхпэр. Онтон буоллаана отборочный соревнованияҕа. Бу туох оҥоһуктарый? Бу украшение даҕаны туохтаан буолбатах. Маннык специально такойдаан оҥороллор. Сложный гына. Импровизация. Ага, импровизация. Декоративный курдук болар буолла дии чоҕуна. Во-во, декоративный, ага. Кэппэппин им буллаҕында даҕаны. Ага. Ага. Онтон бу эскизтарын хантан ылбыккыный холоро бу оһуордарын? Бу маны барылары бары биири оҥороллор бары тох. Биир сорудахта? Аха, барылары биир сорудах буолар. Ону эскизтарын за день до соревнований көрдөрөллөр. Ону эн хайдах да билбэккин, онно хатаан бэлэмнэмэт буллаан туох кэргэ. Ол 2010 сылга эн боруонса буоллаҕын дии, үһүс миэстэ. Кэлин бу холобура ылан көрдөххө дии, ол ситиһинэ эйиэхэ олоххор хайдах сабыдыллаата? Бастатан туран мин туох дьаһаныыбын. Ити күрэхтэспиппинэн атын куораттарга сылдьан игин элбэх сири-дойдуну көрдөөннү бэйэм эппинэн-хааммынан күрэхтэһии хайдах буоларын биллээмньэ. Ол дии саныыбын уонна иккиһинэн буллаҕына билигин даҕаны миэхэ үлэлэртэн маннык ювелирнай предприятиелартан предложениелар киирэллэр. Наһаа үчүгэй Онтон эн хаһан үөрэххин бүтэрбиккини билигин идэҕинэн үлэлиигин дуо эбэтэр былааҥҥа бар дуу? Үөрэхпин 2009 сыллаахха бүтэрбитим. Билигин былаана аха билигин үрдүк үөрэх киирбитим СУФУга. Эмиэ ол же хайысхаҕа үрдэтинэн эрэбин. Араата физика техническайга бар баһалааҕыты да сыппат буллахпына? Аха, физика техническайга. Аха, э чоҕун үрдэтинэн дьаҕан дьэ. Геннадий оннуттан бу мин биир бэйэм даҕаны, мин дьонум даҕаны бу куруук көрөбүн истэбин World Skills диэн баарын дии холобура уонна баар эрэ курдук билэбин онно холобура бу дьоҥҥо сэргээҕэ нэһилиэнньэҕэ тиийимтиэ буола гына бу хайдах быһаарыҥын кэпсиэн да бу World Skills туһунан. World Skills диэн туох чахай. Маны хантан истибиккиний, оннуттан хайдах кыттан хаалаабыккыный, аан бастаан туохтан саҕалаабыккыный? Аан бастаан мин орто үөрэххэ үөрэнэр тахпа миигин внутри техникумскай күрэхтэһиигэ кытыннарбыттара. Онно кыайбытым, онтон тахсан истээмнэргэ эмиэ оннук же күрэхтэһиилэртэн региональнайтан өссө ол урукку үөрэҕим промышленный техникум миигин вне конкурса күрэхтэһиилэргэ кытыннарыылар этэ. Атын куораттарга 17 сыллаахха Казани көтөөдьүүтүм. Ол анарааҥҥы биэлэрин региональнайдарыгар. Онтон эһиил уже эһиил Красноярскайга көтөөдьүүтүм. Күрэхтэһэ вне конкурса. Ол аата олох кыраттан хаалаатаҕын дии бастаан бэйэн үөрэххиттэн онтон саха эригэр. Оннук онно онно ырытыннарбыттарыгар адьаххай махтанабын урукку үөрэхпэр. Кыдьык бастакы орто үөрэҕин бу манна эйиэхэ тирэх буоллаҕа дии. Онтон быйылгы бу кыттыахтаах биһиги биир дойдулаахтарбытыгар итиэннэ кыттыан баҕалаахтарга тугу сүбэлиэҥ этэй бэйэҥ тус бэйэҥ опыккыттан? Билигин то пандемия ситуациятыгар күрэхтэһиини ону камеранан ыталлар баһаах дии. Онлайн. Аха, ону хайдах эбитэ буоллар, ону үчүгэйдик билбэппин эрээри, мин биир ону боростуойдук буолбакка, дьиҥ бэйэҕинэн үчүгэйдик ылынаҥҥын серьезнайдык подходтаах буоллаххына, кыайыахха сөп диэн. Геннадий онуттан бу ювелир буолуон баҕалаах баҕар оҕолор буоллун, баҕар ыччаттар буоллун, арый хаастаах даҕаны дьоннор буоллун, олорго холобур эн тугу сөбүлээн этэй бу хаҥа хаҕалаан эрэр эдэр уол оҕото ювелир идэтэ уусаны хайдаҕый? Ювелир идэтэ многогранна диэхэ. Эн атын идэлэртэн уратыта диэн эн тугу токкуйдаабыккын барытын оҥорон таһаарыаххын. Онно туох даҕаны граница суох. Дьахан интэриэһинэй. Аха, олох творческай идеяҕын бартын киллэриэххин сөп буоллаҕа дии. Оччоҕуна эн бу үөрэххин бүтэрэн бараҥҥын салгыы үлэлиир былааннаах буоллаҕын дии. То былааннар бааллар дөссө баҕар ып туох туарыныаҕым. Ээ, наһаа үчүгэй дии. Токкуйдуу дьон. Геннадий биһиэхэ ситиһиилэри баҕарабыт, өссө даҕаны бу дьыалаҕа сайдан ис, элбэх оҥоһуктар итиэннэ идеялар эйиэхэ киирэ турдуннар. Махтал буолуохтун биһиэхэ сырда холбонон бу туһунан сүрдээх интэриэһинэйдик кэпсээбиккэр. Биһиэхэ Саха сиринээҕи Саха сиригэр 2018 сыллаахха итиэннэ оттон бу Арассыыйа үрдүнэн ситиһиилээхтик кыттыбыт эдэр ювелир Геннадий Гаврильев биһиэхэ быһа сибээскэ тахсан World Skills туһунан кэпсээтэ. Кини Мэҥэ Хаҥалас улууһун билигин Майа нэһилиэгэр баар. World Skills диэн холобура бу хака иһигэр иһигэр маннык күрэхтэһэллэр колледжтарынан, техникумнарынан, ол кэнниттэн университеттарынан, оскуолаларынан бүтүн Россиятааҕы туох бараллар дии, финалга бараллар дии. Ону маны холобура бу кэпсээн статистиканы быһарары буллахха Российскай Федерацияҕа 15 субъегыттан барытыттан оҕолор кытталлар эбит 1700 киһиэхэ тиийэ. Маны тэҥнээн көрдөххө 2010 сыллаахха 700 оҕо кыттыбыт буоллаҕына 2019-ка балтараа тыһыынча, оннуттан бу 2000 сүрбэ сылга саамай улахан бу тэрээһин аҕыс сыл устата ыытылынна, оннуттан бу аҕыс сыл устатыгар саамай элбэх финалист кэлин кыттара күүтүллэр диэн бу тэрийээччилэр суруйаллар. Быйыл? Быйыл. Өсө хаһан буоларатын биллибэт, бу билигин устук балаһынньанан оттон быһа холоон балаҕан ыйыгар быһылаах, онуттан биһиги туратынан чопчуламмыт эпиддэрбитер инникитин быһаары кэпсиэлэр буоллаҕа. Оннук. Оннотон Дьокуускай куораппытыгар олохтоох бириэмэ аҕыс чааһы 10 мүнүүтэ ааста диэм уор. Халгы оттон ырыата. Төлөпүөн. Төлөпүөн бар да? Төлөпүөн кэллэ. Таһаарабыт. Көрөөччүбүтүн, истээччибитин. Алло. Алло. Үтүө хасырданан. Үтүө хасырданан. Эҕэрдэ эрдэһиттерге. Эҕэрдэ олохтун эйиэхэ эмиэ. Мин Хунтаар улууһун Туойдаах нэһилиэгэр олорор уолбун Прокопьев Тит Николаевиһы төрөөбүт күнүнэн эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Баҕарабын дьоллоох олоҕу, оҕолорун улаатыннаран үөрэхтээх дьон гынаргар уонна тус бэйэтигэр. Доруобуйаны баҕарабын. Аха, махтал буолуохтун эриэн кэлбиккэр эҕэрдэҕин оттон истибитэ буолуо диэн эрэниэххэйиҥ. Оттон биһигиттэн ыйыталлар диэн бу тоҕо сэрээккэлэппэт буолан хааллыгытыы игин диэн. Дии ону бу рекламаҕа диэри кыратык аҕыйах мүнүүтэ баарынан сибээстээн билигин сэрээккэлэтиэххэ. Эн да мин да. Аха. Түлүпүн кэллэ дииллэр. Ол инньэ таһарыккайыҥ түлүпүн. Алло, үтүө хассарданан. Аха, үтүө хассарданан. Дорообо. Дорообо, ким эрийэн кэллэ? Полина Находкина Усаллантан. Полина истэбит. Бүгүн кыраан күнэ диэн, кыраан күнэ боллаҕына, мин подругам алтан таһаниллere Омскай куорат 73 сыллаахха билсибит төрдөн сыллыбыһа доҕордоһо сылдьар эрэллээх подругабын 66 экран саха кыыһа баҕыската бүттэннээх ити кырдьык саха онон мин кыраан күнүнэн уонна дьэ бары билбит дьоннорго барыларыгар эҕэрдэ Омскай группаларга обязательно уонна Ирабар аҕыйах строка дьүөгэбин оҕобун сөҕүмэр эрчимин дьулуурун тулуурун олоххо көрүүтүн дьүөгэбин хайгын сатабыл бэйэтин астыыра амтаннаах иистэнньэҥ да бэрдэ кыратын көрүмэҥ кырааҥҥа үлэлиир уһун да дьоннооҕор ырааҕа дуулуур күүстээх да кыайбатын кыраана көтөҕүө өйгүнэн таайбаккын толкуйдуур Аата да өрүүчэ, туйгун кыыс өрүүчэ, өбүгэ саҕаттан ырыаҕа ылламмыт. Дьоллоох буолут, Ира. Бу мин саамай эрэллээх доҕорум. Маннык эрэллээх буолар дьол. Маннык доҕордоох. Дьэ, Марина Петровна. Полина, махтал буолуохтун бүгүн онтон крановщик күнэ диэн маагын этэн аһарбыппыт. Онуттан бу эҕэрдэҕин дьүөгэҥ истибитэ буолуо диэн эрэнэбит. Чэрэ билин бары турабыт. Рома бары турабыт билигин. Чэрэ. Чэрэ билигин сэрээккэлиэхэйин күндүстээчилэрбит сарсыарда аайы биһигинэ да суох оттон сэрээккэ оҥороргут буолуо ол эрэнтэн билигин биһигини кытта оҥоруҥ диэн барыгытын ыҥырабыт дии Наһаа өр олордубут диэн Наһаа өр олордубут кыратык сэргэхсийэххэйиҥ эппитин хаанмытын уһугуннарыаххайыҥ билигин чэрэ бастаан төбөбүттэн хаҕалыыбыт Чэрэ. Билэн турар хайба хайа баар сэрээккэн үөһээ туттан саҕалыыбыт дии төбөбүтүн наһаа күүскэ буолбакка бу маннык биир өттүгэр бастаан хаҥас өттүгэр атахпытын буоллаҕына бу санныбыт санныбытынан атахпытын уурабыт уонна бу маннык тардабыт биир биэстэ биир икки үс түөрт биэс итиэннэ биир өттүгэр биир икки үс түөрт биэс аны аллараа аллараа кэннигэр уонна иннигэр кэннигэр чэрэ биир икки үс түөрт биэс биир икки, үс, түөрт, биэс. Аны хаҥас өттүгэр эрийэбит. Эмиэ биэстэн. Биир, икки, үс, түөрт, биэс. Уҥа өттүгэр. Биир, икки, үс, түөрт, биэс. Чара? А? Просто хэрээкэнтон хас бидики хатахтаахлаа Салгыы дибитигэр киирэбит те. Бу санныларбыт уҥуоҕун кыратык эрчийэххэйиҥ бу маннык бары билэр бу курдук. Аха, уҥот түгэр барабыт. Далбаатааһын. Биир, эмиэ биэстэ барытын биэстиитэ оҥоробут. Биир, икки, үс, түөрт, биэс. Биир, икки, үс, түөрт, биэс. Өссө хатылыыбыт. Биир, икки, үс, түөрт, биэс. Биир, икки, үс, түөрт, биэс. Бу маннык үчүгэй оҕустук бу быччыҥҥытын чувствуйдуохтааххыт бу манан һэ илиилэргит киэнин санныларгыт киэнин аны билигин илиибитин үөһэ көтөҕөбүт уҥа өттүнүн һэ ону бу маннык барабыт биир икки бу манан бу манан чувствуйдуохтааххыт бу уҥа өттүгүтэ биир икки үс түөрт биэс биир икки үс түөрт биэс дьэрэ аны билигин сиспитин иннибитигэр түһэбит һэ бу маннык гынан көнөтүк түһүөхтаахпыт гыбыкуа курдук буолуохтаахпыт ойоҕоһунан турдахпытына һэ бу холоро турабыт ди биир икки үс түөрт биэс сиспит бу көнө буолуохтаах һэ арый бу маннык санныбытын кыратык кэтэйиэхтээхпит аны биир аны кэннибитигэр барабыт. Төһөнөн кыалларынан ытын наһаа аһара күүскэ гына хоххудун наада. Тоҕо диэтэр хасыар да иһин биир киһи саҥа уһуктан туруутугар этэ-сиинэ саҥа уһуктар булаа дьол иһин күүскэ дьарыктаныы мен аатта суох. Чэрэ өссө хатылыыбыт. Тоҕо күлдэ күл буолаҕа Чэрэ. Биир, икки, үс, түөрт, биэс. Биир, икки, үс, түөрт, биэс. Аны өттүкпүтүн, тааспытын эрийэбит. Кимнээх да сүргүн кириэбиккин диэмэн. Антахай буолла. Чэрэ. Биир, икки, үс, түөрт, биэс. Дьэрэ аны хаҥас өттүгэр. Биир, икки, үс, түөрт, биэс. Аха. Дьэр аны билигин тобукпутугар түһэбит. Хэп, тобукпутун кыратык эрчийэбит. Бастаан бу маннык кыратык имитиэххэ, Рома. Хэп. Аха, бастаан ититэҕин кыратык. Онтон олоробут. Приседание. Бу маннык тобуккутугар наһаа маннык бу маннык олормуоххутун төһө кыратык төһө кыайаргытынан. Отун төһөнөн алараа түһэҕин хоччонон үчүгэйтэрэ барда. Биэс уонна биир икки үс түөрт биэс алта сэттэ Аҕыс, тоҕус, уон. Уонна бүтэһик упражнениебыт. Бу маннык аллараа түһэбит. Бу атахпыт баар диэмин көстүбэппин баҕалаахта. Бу атахпыт бу маннык сиргэ үктэнэн туруохтаах. Бу маннык им буолуохтаах. Дьара манна биир өттүгэр хасыйданабыт. Биир, сиспит көнө. Икки, үс, түөрт, биэс, итиэннэ биир өттүгэр барабыт. Эмиэ атахпытын сиртэн араарбаппыт. Биир, икки, үс, түөрт, биэс. Дьэ, оны тыллаҥныыбыт. Фух. Өссө биирдэ. Айна махтал. Диһэр хәрәкәләбәтибит ини диэнэр ниэхэ. Эһиги кыратык биһини кытта бииргэ олоҥун кыттыспыккыт буола диэн эрэнэбит доҕоттор. Айна тумантан ыла хәрәкәләтер эбиккен хасырдахсын. Отун хатлыыр дьон баар буоллахтарын олоҕу үөрүүнү кытта тиэх курдук. Онон WhatsApp-ка хуруйарыҥ. Манна илдьиттэри ааҕыаххайыҥ диэ эмиэ илдьиттэри аҕалаама хата буолуохун бэт. Таптыыр кыыспын кэргэммин ийэбитин Светлана Петровнаны Намулууһун Нам сэлиэнньэтин олохтооҕун төрөөбүт күнүнэн истиҥник эҕэрдэ. Эҕэрдэни кытта аҕаҥ кэргэнин кыргыттарын күтүөтүн хуруйаллар. Сөп. Алгы барабыт бу хаарска түһэрин ыыппыттар дигитэ кууттар көр. Тыы. Түһүү тахыы диye курдук. Түһүү тахсыы эбит. Харай харах диye курдук. Маладьыастар. Үтүө күнүнэн сотовый түлүпүөн өрөмүөннүүр дьоннору өссө төгүл көрдөрүөххүт диэбиттэр. Бу сылдьар уолаттар Mobifix ИКТ. Нүөмэрдэрэ УКТ. Нүөмэрдэрэ 8 9 14 270 81 83. Эрийэххитин эбэтэр СМС-ынан итиэннэ WhatsApp-ынан суруйуоххутун сөп. Ону кытаатыҥ, тускутугар туһаныҥ, биһиги оттон үчүгэй эрэ сөбүлүүр буоллахпыт бэйэбит Оннук эбээбит оҥотторбуппут, ол иһин оттон эһиэхэ эмиэ бу манан тус кыһалҕалаах дьоҥҥо үллэстиэхпитин баҕарабыт. Дорооболоруҥ, Оҕобун Карпов Василий төрөөбүт күҥүнэн эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт күн сиригэр бар бары үчүгэй сырдыгы, кэрэни, доруобуйаны, үлэҕэр үрдүк ситиһиилэри күүскэ да күүскэ сыллыыбыт, ийэҥ, аҕаҥ улахан аантан эйиэхэ суруйаллар. Алмазана баара Молоду учаастагыттан контролердар эҕэрдэ тиэрдэбит диэн суруйаллар. Алмаастаах баартан биһиэхэ уруйаллар. Ити бар дии. Ити бар. Салгыы сарсыардааҥы сэрээккэ хайаан да наада диэбиттэр. Оннук. Дьэ бэт. Оннук. Мантала наарыытыр эбиккин. Дьэ маладьыастар бэйэҕит тыытар буолбуккут диэбиттэр. Кайымын үйреннәкпит тотта. Де? Манна Ыйы хасыракканан де. Ыры көрдөһөллөр, онотон бу ырыалары күнү доҕоттор уон кеннеттен хаятардан эһиги бу WhatsApp-тер сурьяңыт көрдөһөрүң, ыйтаачылар суротна хиэхэ холбоон иттэр. Күндү кыспытын Иванова Ангелинаны бастыкы хомустаах осколотын ситиилээхтик бүтэрги бүтэрбиккинен истиңник аҕардалыыбыт. Бағарабыт игени чүгэйдик туттаран талбыт үөрэххэр киирэн үлэһит буоларгар элбэх үөрүүнү дьолу баҕа санаан барты туолун ийэҥ аҕаҥ Москваттан убайыҥ Дима бастакы хомустаахтан нам улуһа. Үтүө асырданан Айына Амур диэбиттэр. Айына ото отой бэйэҥ дьиннээх инструктор курдукун наһаа үчүгэй кыыскын диэбиттэр. Сөп, иникен туран биһиги салгыы тохтобулга барабыт. Оннук. Ол кэнтэн эмиэ холбонуларбытыгар, диэне сонуннарбытыгар салгыы киириэхпит. Биһигини кытта бииргэ буолуҥ. Өйдүү асырданан өссө төгүл күндүс тээчилэрбит, көрөөччүлэрбит сирээкэлээҥҥит уһуктубуккуп буолуо диэн эрэнэбит уонна салгыы холбонуларбытыгар киириэххэйиҥ. Бары билэрбитинэн 2019 сылга балаҕан ыйын төрдүс күнүгэр бэһис Илиҥҥи экономическэй форум кэмигэр биһиги Ил Дархаммыт Айсен Николаев Госсовет президиумугар Уһук Илин сайдыытыгар этиилэрин эппитэ дии. Уонна Ил Дархан Ил Дархаммыт туруорсуутунан дойду президенэ Владимир Путин өйөөһүнүнэн былырыын Уһук Илиҥҥи ипотека үлэҕэ киирбитэ. Билиҥҥи туругунан Саха эрэ бу ипотеканы ылыыга Уһук Илиҥҥэ бастакы миэстэҕэ сылдьар. Биһиги компаниябыт корреспондена Максим Гоголев номнук бу көмөнү туһанан күһүн дьиэтигэр киирээри сылдьар. Икки бырыһынаах ипотека туһунан сиһили билсээри, онуттан бу сүбэ-ама курдук эһиэхэ биһиги ырдатаары Максимы кытта быһа сырды биһиги скайпынан холбонобут. Максим. Үтүө сырданан Максим. Үтүө сырданан. Тәрі биһиги бу икки бырыһыннаах ипотека туһунан билээригинабыт. Эн бу бастаан туохтан саҕалаабыккытый? Бастакы хардыгыт туох этэй? Ипотека туһунан ахсынньы гатта бары биллэхпитти. Онуттан дьон-сэргэ барыта түһүнэн биспит этэ. Мин ол бириэмэҕэ үлэлиир стажым хөпкө түбэспэт этэ һэп ипотекаҕа. 6 ый үлэлээбит буолуохтааххын. Оттон уоспун баһа ыстааммын кэтэһэн ыртаам дии стажпын. 6 ый буоларын дии. 6 ый буоларын. Оннуттан сэмээр дьиэлэри көрөр этим. Наһаа элбэх дьиэни көрбөтөҕүм, тоҕо диэтэргин тон үлэттэн чугас новостройканы көрдүүр этим. Хаамай чугас да Тургенева буолар. Вот. Оттон онно куоттарарым буолуо дии ханыыры ханыырын саныыр этим. Эрээри тон кэтэһэр этим. Эрээр этим. Эп, оттон уоннаттан Холобура бу 6 ыйың буолла. Хайдах хүбэлиэн этэ? Холобура киһи туохтан хаҕылыан наадыный? Бу 6 үлэлээбитчэ буоллун үлэтигэр дии уонна аан маҥнай туохтан хаҕылыыр иккини? Аан маҥнай һэм биир бастатан туран дьиэҕин булуоххун наада, хөп түбэһэр дьиэҕин. Бүлүүр дьиэҕин булуоххун наада уоннаттан первоначальный взнос эбэһээт баа буолуохтаах. Первоначальный взностаах буоллаххына банк эйиэхэ кредит биэрэрэ быдан боростуой буолар. Онтон бу первоначальный кыччаабыта төһө буолуохтааҕый? Түрбэ бырыһын. Түрбэ бырыһын, аха. Түрбэ бырыһын. Оннуттан квартирам төһө сыанатыттан тутулуктаах булла дии. Оччоҕуна буллаҕына бу икки бырыһыннаах ипотекаҕа киирэрбэр мин государственнай тэрилтэҕэ 6 ый кыччаабыт үлэлээбит буолуохтаахпын. 20% маҥнайгы узноһум баар буолуохтаах. Итиэннэ кэргэннээх эбэтэр оҕолор оҕолоох буолуохтаахпын дии. Холобура, ыал буоллаана толору буолуон сөп эбэтэр толору эмиэ буолумуон сөп оҕолордоох. Максим ото били туара баан үлэһитин курдук. Риэлтор диye. Онтон именно государственный үлэһит пута болу ди. Араха ханнык бар үлэлиир киһи болу ди. Туох ИП предприниматель болун хөп. Аттан хөп аха. Эн булланыттан трудоустроенный болуктаах. Онна бу эн сайапкаҕын төһөр бигэргэппиттери холобура төһөр күүппүт күнү ыйду, 2 күндү, 5 күндү. Дьиэбин буоллаана кулун тутугар тутар ыйыгар булбутум. Оннуттан буоллаана бастатан туран застройщиктары кытта договор долевого участия диэни баттаспыппыт. Оннуттан хас биирдии хардыы примерно 4-5 күн курдук уһуур этэ хэп. Ону договорбутун баттаһан баран Сбербанка тиийбиппит. Сбербанка буоллаана одобрением почти раз кэлбитэ. Хөп. Күн иһигэр күн иһигэр биллибитэ булаата. Хөп. Оннуттан күн иһигэр буотах дьэ онньоон эттим. Түөрт үс-түөрт күн быһылаата. Кэтэһэр курдук этим. Хөп. Ол кэнниттэн хөп биэрэр буоллубут диэбиттэрэ. Ол кэнтэн застройщиктарга тиийэммит буоллаана ипотекабыт одобренный диэн буолбута. Буруйнаабыт диэбин оттон ылар ылар буоллаам дии. Уонна муус устар ыйыгар барыта бүппүтэ. Туох баар процесс. Ол аата биир ый курдук да? Биир ый курдук, аха, биир ый курдук наада бардыгар. Отто холобура туох ол дьиэн билигин киирээри турар дуу, эбэтэр киирэн турар дуу, өрөмүөннүү дьаҕан дуу? Уопсайынан былаан быһыытынан кини бу сыл төрдүс кварталыгар туттарыллыахтаах. Эрээри оттон дьоннор сабаҕалыылларынан үһүс кварталга биэрэллэрэ буолуо күлүүстэрбитин. Эрдэ биэрэхтэрин эпти. Аха. Ол курдук ол иһин балаҕан ыйыгар табаар киириэхпит. Максим, бу маннык өйдөбүл бар ди холобура төһө даҕаны 2% ипотека буоллун, ыйга төлөбүрэ син биир улахан буолан таххар, оннен туох диэҥ этэй, холобура бу ыйга эн быһа холоон төһөнү төлүүгүнүй? Секрет буолбатах буоллаҕына. Уонна чахчы 2% ипотека үчүгэй диэн холобура сүбэлиирин курдук. Ата мин олох сүбэлиирим диэн ынырык буолла ди. Холобура туох секрет им буолбатах буолла ди. Дьиэм биир хостоох, ыныта 3 миллион 800, һэ? Куорат киинигэр. 3 миллион 800. Аха, 3 миллион 800 биир хостоох дьиэ, уонна мин төлөбүрүм ыйга 15 15-тен кырата көндөс. Оо, наһаа үчүгэй дьолох. 15 15-тен кырата өндөс уонна хүрбэ сылга ыллахпыт ди. Хүрбэ сылга ылбытым, сүрбэ сылынан төлөөн бүтэрдэхпинэ мин переплатам 660 эрэ тыһыынча болар. Оо, наһаа үчүгэй дьолох. Наһаа үчүгэй дьотто. Хаддар. Ким сырыах диэн. Дьиэлы хымбааты диэн. Көрдөхпүнэн сүрдээх үчүгэй возможность биэрбиттэр биһиэхэ. Оннук эбит. Оннуттан билин ата рекламаны көрдөххүнэ бырыһын өссө түһэн турар курдук дии. Сорох баннарга. Биир хылай алтайын диэбит курдук өссө этэллэр ди. Биир хылай алта бар, биир хылай хэтте бар. Ол диэн өссө үчүгэй була, өссө кыратык төлөбүрэ өссө кыра була була. Оттон холобура манна ыйыппыттар этэ холобура туох диэн манна баарын хуруммутум. 2% ипотекаҕа оҕото кэргэнэ суох киһиэхэ биэрбэттэр дуо? Биэрбэттэр диэн икке. Туох Биэрбэттэр. була. Аха. Ити туох буллааны ыалга поддержка болар. Оннук эдэр ыалга. Онтон холобура бу билэҕин да, Максим, биир киһи холобура кэргэниҥ дии эбэтэр дьахтар эбэтэр эр киһи иккиэн трудоустроенный буолуохтаахтар да эбэтэр биир киһи буолуон сөп дуо? Дохуоккуттан Биир киһи буолуон сөп. Эн буллаана бааҥҥа били туоххун бу кэргэниҥ үлэлээбэт буолуо түгэн өрөҕөтө иждивенец курдук буолар буолабыт да. Бұны мен атақпын баан үлэһиттэрэ биир аҕан таһаараллар булла диэн ыйдааҕы төһөт барыыргына ороскуоккун уонна эйиэхэ кредит таан биэрэбит туохту диэн. Онтон бу маннык диэн баар этэ биир сыл олорбут буолуохтааххын кэргэҥҥинэн диэн бар баар этэ ди. Оннук эмиэ сымыйа хурах буолуохтаах ди. Оннугу чуолаан билбэппин, мин бар хоох буолла. Оннук хоох этэ. Онутан Оннук дьоннор условияны истибэтээм. Аха, мунаахсыйаллар этэ. Онтон холобура бу бааҥҥа ин документ берергер барыта эн документүнэн барар дуо эбэтэр ман ойохуттан эмиэ справка наада дол бу? Тохолобура аха эн буллаана кэргэндээх буллахына кэргэҥҥин эмиэ докумуонун бартын биэрэҕин. Кими кэргэн ылбыккыный, хас оҕолооххунуй, Оннук баалда ди. ханна үлэлиигиний, аха, бартын биэрэҕин. Аны була сааһыгар хааччахтаахтыы 35-тэригэр диэри. 35-тери. 35-кин толбуп буоллаххына, кыйан биэрбэккин. 35 аха, кыайан биэрбэккин. Кэргэннэртэн биириҥ 35-тээх буоллаҕына хапсыбаккын конкурска диэбит курдук. Оннук. Аха, Аха, Максим, махтал буолуохтун. Аха, мен набар хүдэ үчүгэй возможность үөскээн таҕыста. Урут тон ипотека бырыһыана биһэн атахпынаттан биле нормальный диһендер булак бит биир им бырыһыаны. Оннуттан ааҕан таһаардахына хүрбэ хылгаларгар эн 2 бүк төлөөн таһааран. Оннук. 3 бүк төлөөн таһаарбатах буоллаххына хөп. Билим буолан ота үрдээх холобура мин 3 аҕа 100 калан бараммын первоначальныйым бар буолан 3 миллионга киирдэм дии. Уонна уопсай 3 миллион 660 эрэ төлүүр буолан тахсабын. Ити. Миэхэ да үрдээх буолар. Оннук эбит. Максим, махтал буолуохтун сүбэҥ иһин оннуттан бу иһитиннэрииҥ иһин элбэҕи билбиттэрэ буолуо сахабыт сирин дьоно. Уонна холобура бу билигин илиилэр тиийбэккэ сылдьар буолуо эһэрдэххэ эдэр ыаллар олорго холобура эн тугу сүбэлиэҥ этэй? Мин санаатахпына бастатан туран били киһи билбэккэ сылдьан толкуйар, хөп? Билбэккэ сылдьан толкуйар, ол иһин буоллаҕына оттон бааннар иһин буоллаҕына колл-центрдаахтар дии. Хөп? Горячая линия бар, онно диэҥҥитэн хайдах баарар бэҕин ыйыталыаххын хөп, вопростарга ыйытыаххын хөп, уонна блин онлайн через сайты барытын билиэххин хөп, онно через сайт даҕаны подавайдыаххын хөп. Холобура, онно һэм биир тугуҥ эрэ тиийбэтэх буоллаҕына эн сатаан ипотека биэрбэххин, онтукаан толоруоххар дылы һэм биир довести до идеала диэн буолар. Ну, чылайтахына, заявкаан довести до идеала оҥордун даҕаны банк принимайдыр. Аккаас кэллэҕинэ тон хомойуман пересдача биир дыккыйдыйынан һэм биир төттөрү туохунан. Махтал боллун, отон бу күһүн дьиэҕэр этэҥҥэ киирэҥҥин, бур-бур буруо таһааран нус-хос нус-хас олоҕо эйиэхэ биһиги баҕарабыт. Оннук ээди. Махтал буолуохтун Максим иһитиннэрииҥ иһин өссө даҕаныттан биһиги биһиги компаниябыт телевидениетыгар Максимы көрөр буолуохтааххыт. Тускутугар туһаныҥ бу сүбэлэринэн, онуттан элбэх киһи эдэр ыччат дьиэлэннин, уоттаннын диэн баҕарабыт. Салгыы күнү доҕоттор биһиги өссө биир холбонубут хаалла, ону буллан 6 түһүмэххэ биһиги тахсыахпыт. Бу манна ыйыппыттар кыайыы сулуһа күрэх түмүгэ хаһан тахсары хайдах ханна көрөбүт түмүгү диэн суруйаллар. Бес ый маҥнайгы күнүгэр бу эрдэһиттэр биэриигэ түмүгэ тахсыбыта итиэннэ биһиги радиобыт Инстаграм страницатыгар эмиэ баар оттон Тэтим радио диэн хуруйдахатына тахсан кэлэр. Ол онно бес ыйын маҥнайгы күннээҕи күннээҕи публикацияны көрөҥҥүт кыайыы сулуһун түмүгүн онно көрүөххүтүн сөп. Биһиги радиобыт Инстаграмын сирэйэ бу сылдьар Тэтим радио диэн суруйан булаҕыт. Бу сылдьар кыайыы түмүктэрэ бу манна Звезда Победы кыайыы сулуһа Өрөсүкэтээҕи радио конкурс түмүктэрэ бу манна барыта сурулла сылдьаллар. Бу гея лайктаабыт деген. Барыта көстөр. Он өссө 200 ки лайктаабыт те. Ото буон саны манна сурутуҥ, сурутуҥ. Сонуннары истиҥ, көрүҥ. Ми почти скалмака дерепинди. Аха, биһигини кытта бииргэ буолуҥ, онтон күн ахсын манна биһиэхэ саҥа сонун публикациялар тахсаллар, онутон кэтээн көрүҥ. Салгыы биһиги билигин тохтобулга барыахпыт, ол иннэ биир иккил дьиэтээҕи хайына. Оннук ааҕыаххайыҥ. Уолбун Яковлев Оскары 16 сааһын туолбутунан истиҥник эҕэрдэлиибин уонна бүгүн тохсус кылааһы туйгуннук бүтэрбитин туһунан аттестат ыларынан үөрэххэ киирэн үчүгэй специалист буоларгар доруобуйаны баҕарабын, олох устун ситиһиилээхтик иннин хоту баран ис. Эйигинэн киэн туттабыт эдьиийиҥ Алиса, балтыҥ Вика, аҕаҥ Тулагыттан эбээлээх эһээҥ суруйаллар. Тапталлаах күтүөппүт Алексеев Николай Николаевиһы төрөөбүт күҥүнэн эҕэрдэлиибит. Ийэлээх дьиэ кэргэн амарах аҕатын, тапталлаах эрэллээх кэргэни, үтүөлээх үлэһити, биһиги аймах баҕарабыт киэҥ туттар киһибитин эҕэрдэни кытта дьолу ситиһиилэри баҕарабыт Бүлүүттэн Надежда Николаевна. Салгыы тохтобулга барыаххайыҥ, онтон ол кэнниттэн өссө биир холбонууга киириэхпит ырыаһыты, ырыаны истиэхпит. Үтүө сырданан өссө биирдэ сахабыт сирин олохтоохторо билигин бүтэһик түһүмэхпитигэр киирэбит ырыаһыты кытта эпиппит курдук холбонуохпут. Ол иннинэ томанна илдьиттерге киириэххэйиҥ бу 2 бырыһыаннаах ипотека 35 саастарыгар эрэ дылы дуо диэн ыйыталлар оннук 35 сааскын туолбут буоллаххына кэргэнниилэртэн биир киһи 35 сааһын туолбут буоллаҕына бу ипотекаҕа хапсыбат хомойуох иһин. Салгыы дьэ биһиги ырыаһыппытын кытта холбоннубут. Биһиэхэ ырыаһыт, тамада, монолог мохсоҕоло урбаанньыт Альберт Михайлов холбонор үтүө сырданан Альберт. Үтүө сырдан. Иһиллэбит үчүгэйдик, ахан аха үчүгэйдик көстөҕүн. Реклама күүстээх баҕар. Адьахай баллаҕа. Үтүөлээх артыһы билиһиннэрэ курдук тута. Алик Зураба, ту хонун ханна баргыны? Тугунан жарыктанагыны. Үтүө сырданан саҕабыт сирин телевидениетын көрөөччүлэр дии хаалла саҕам дьон эҥгэтэ. Мин дьиэбэр дойдубар, дьиэбэр дойдубар Хаҥаласка Покровскайга бар. Үлэлии хамныы дьаҕа. Үлэ кэминэн аһа хаҥардыы хаҕаланна диэххэ. Бу хаасмат урбааным өттүнэн, пластиковый емкостарым өттүнэн. Баҕаһаҥҥыт үлэ хаҕаланна. Ити урбаанын туһунан кыратык кэпсээ эрэ, Алик. Темиске лайкытан чоҕун алтааллаахха арынарга ханнан бараммын бу Покровскай куоракка арыммытым. Пластиковый емкостарым дьарыктанан. Ну, бэһис сылбытыгар барбыт эппит, быйыл үлээппит. Урааппыт эбит. Аа, кыралаан емкость оҥоробут, арааһынай бассейннары, сиэпчиктары, дьон бэйэтин размер хакааһынан, ким уоннаттан пластиктан ким туох фантазиялаанай, арааһынай емкостьтары бар оҥор. Хайдаҕа бар уруйдаан таһараҕат тиэ. Булка туттулар пластик тыылары хаас сүйдик эмиэ та дьон биһирэбинэн ылан сүйдик туттар буолар тыыбытын. Онтон Альберт бэйэн бултаатын алтаатын быйыл. Кус Быйыл бултаан алтаан. Ото бу коронавирус айдаана тахсан хаҕаламмытын кэнниттэн емканан дьарыгыры ханаада диэммин дойдубар Үөһээ Бүлүүгэ баран кэлбитим. Үөһээ Бүлүүгэ эмиэ бараммын емкость оҥоро барыттым. Олорон хаалымы ханаада эбит диэммин хамсаныы ханаада диэммин онноратах бараммын Үөһээ Бүлүүгэ тон чуолаан дойдубар Үөһээ Бүлүү кыргыйыгар бараммын дьоммор сэргэбэр диэммин емкостьтарын оҥорон кэлбитим. Үлэлээн онно хааскы булканнарта бултаан кэлбитим. Онтон эн дьонуҥ сэргэҥ, оҕолорун бу куораттан биллэн турар самоизоляция режимин тутуһар буолуохтаах ити. Дьиэҕэ олоруу. Манна билигин дьиэбитигэр олоробут. Оҕолор оҕолор тэлгэһэ иһиттэн тэлгэһэ иһиттэн тахсыбаккалар тыын бар хаайтарыыта буолла. Отон эн дьолгор эһиги чааһына дьиэҕэ олорор буоллаххыт дии. Оттоннук буолан аа мин дьолбор. Сүүрүкэлиидэрэ баар курдук. Альберт, оттон бу үлэҥ айар үлэҥ туһунан ыйытыахпытын баҕарабыт. Эн бэйэҥ ырыа айаҕын. Хоһоон игин мелодия айаҕын да? Аҕыйах мелодиялаах ырыалаахпын аһаа. Урут диэбит кэллэ. Тэн сүйэнэн сүйэнэн бүтэн баран. Ырыаһыт эйгэтигэр хамны хиджан хин ону маны кыратык айда. Эйигин оттон бу икки тыһыынчалардаах Аха. Тамада түтүөр үксүн кэһэн хаалыммын билигин үрүн үлэ тамада уоннаттан бу урбаан өттүтүн көрөбүн истэбин үлэһиттэрбин халайабын. Альберт бу ыйыппыттар тутатына ёмкость сыаналара төһөнү ити киһи ити аха бу ырыаһыт телефонун нөмерин биэриэххэ туо диэн ыйыталлар. Нөмербин хорунун хеттуон 1 00 хеттуон 1. Аха хеттуон 1 00 71. Хеттуон 5 хеттуон 5. Хеттуон 5. Аны сыа деми. Аны сыа деми. Хордоо ытаачы. Хеттуон 5 Ата ёмкость сыаната тугуттан болар. Араанай форматыттан болар сеп. Холура төкүн формалаах, бочка курдук формалаах самай оҥоруута ходургу болар, сыаната ол чэпчэки болар, холура биир кубтаахпыт биһиэнэ оннук төкүнүк хаппахтаах уон тыһынча болар, биир кубтаах. Онто уонтан хаалаан үөһэ барар. Суоснаһыттан хайдах хаалта. Дьоннор кэлин бассейнин оҥоттору буолан эрэллэр эбит дии. Бастакы бассейннарбытын материалбыт хаҥарды кэлэн бэҕэһээ хаҥа оҥором, бэҕэһээ дьэн биэрбиппит. Быйылгы бастакы бассейнбытын. Оны бу билигин эми бассейннар хакаас киирэн тураллар. Олор оҥоттохтаахпыт. Наһаа үчүгэй дии. Оттон биһиги Альберт Сахабыт сирин олохтоохторугар ылбаай ырыаҕын бэлэхтиэҥ дуо? Төһө даҕаны урбаанньыт тамады булбутун иһин эн оттон биир хааңыр ырыаһыккын. Онон урукку ырыаларгыттан дуу, баһаалыстыгырытык ыллан. Кэлиҥҥи ырыаларгыттан дуу? Токкуйдаан токкуйдаан баран атта эмир бэйэм айбытым бэйэм айбытым курдук омук уолун тылларыгар уонна бэйэм матыыппар буолар буолла. Чуумпуга диэн ырыамын оттон дьон сэргэ иһин билэр. Оннук эттэн син буолбакка бары билэллэр буоллаҕа хит буолбут эрэ. Аха, аха. Кырты кэлтиэрибитэ буолан. Дало. Манна эгэ тахвата гараппыт хадара устаани кэлбит туттуга кэлбит кэлээ. Долгуйуу. Чэрэ истэбит Альберт Михайлов толоруутугар чуумпуга. Нуоҕайбыт хатыҥмыт сипсиэрин истэбит наалыйбыт чуумпуга эн биһиккиэбит Бу киэһэ сүрэҕим нүөлүйэ тэппитэ, эн биһиссэгэрим бииргэбит диэбитэ, туолбутуй биһиэхэ имнэнэр курдуга, хас биирдии сулустар эйэргии көрөллөр, иһийбит чуумпубут иллээхтик куспута, Эйги эрэ бу сиргэ иккиэҕит диэбитэ. Браво, наһаа Көрөрө Алик маны хуруйаллар Аликка эҕэрдэ былырыын төҥүлүгэ выпускниктар банкеттарын кэлэн наһаа чөйдүк ыйпыта биһиги төрөппүттэр наһаа үөрбүппүт дьон астыммыта улахан махтал уонна королева баала диэн ырытын ыллаан иһитиннэрэр да диэбиттэр. Тыый, дьэрэ. Көрөөччүлэр көрдөһүүлэринэн. Төгүлүүлэр көрдөспүттэр. Да. Концерт ая сөпүт Дьэрэ королева баала диэн ырыаны. Аха, истэбит. Монологтаайынна. Я твои голубые глаза рисовал на обложках бумаги и стихи сочинял иногда. Просто так, не жалея бумаги, а сегодня с тобой будет кто-то другой, а сегодня с тобой будет кто-то другой. Королева бала, королева бала, королева бала, в эту звездную ночь. Браво! Наһаа үчүгэй. Оһуобай. Альберт, бу олох WhatsApp-ытыгар вопростар, ыйытыылар кутулла тураллар. Ити емкостьтара кыһын хайа тоҥоро буолуо дуу, баһаалыста ыйытыҥ эрэ диэбиттэр. Кыһын тоҥор да тоҥмат дуо? Оттон емкоһы емкостька уута оһох буоллаҕына туох да буолбат. Ата уулаах халатаха, конечно, хайа тоҥор. Көрөрө түлүпүөҥүн ыйыппыттар ай баһаалыста өссө бидэтэрэ манхурунан биһиэмэрэ. 71 00 75. 71 00 75. 75. Мак Плас два диска булуохтарын сөп. Бүгүн реклама баа буоллун. Клиент буа кэлэр буолу. Дии, оннук буоллар оттон үөрүө диэбит буоллаҕа дии. Альберт махтал буолуохтун эйиэхэ бу сырды биһи холбонуҥҥун ырыаҕын бэлэхтээбиккэр, сонуҥҥун үллэстибиккэр. Үлэҕэр ситиһиилэри өссө даҕаны элбэх ырыа айылла турдун диэн. Дьыала куолу табылыннын, уон оттон баҕа санаан түмүккэ бу уустук балаһынньаҕа хахан хирин олохтоохторугар. Оттон дьиэтигэр олорун. Аты бэйэтин харыстана сылдьан кырдьык. Бу тынааһар ини. Ааһыаҕа. Дьиҥэр бэйэм наһаа улаханнык баар ырыы хуох ырыы диэмин наһаа улаханнык уурумаппын. Дьиэһинэ бу диэн эттэххэ гынан баар буолан тыһын айманыы баар. Онон бэйэтин харыстана сылдьан чөл буолун, чэгиэн буолун. Күлэ үөрэ сылдьыҥ. Төһө даҕаныттан бу дьаҥ турарын үрдүнэн диэххэ, тоҕо ааһыа була. Оннук эрэнэбит. Махтал эйиэхэ, бу хастыарда холбоноҥҥун, хоноҥҥун, итиэн ырыаҕын тойукун билиһиннэрбиккэр кэпсээбиккэр. Көрсүөххэ диэри, Альберт. Этэҥҥэ уолу. Этэҥҥэ. Этэҥҥэ буолуоххайыҥ. Биһиэхэ ырыаһыт тамада, монолог мохсоҕоло урбаанньыт Альберт Михайлов быһа сибээскэ тахсан ырыатын бэлэхтээтэ сонунун үллэһиннэ. Онутун кычык даҕаны бу наһаа туһалаах дьарыгынан дьарыктанан дьарабит дьоннор ыйыппыттар аҕай. Төлөпүөн нөмерин өссө хатылыгын Рома. Алгы биһиги илдьиттэргэ киириэхпит, ото түлүпүөн нөмерин биһиги эфир кэнниттэн хайатар даҕаны иһиэхэ тиэхпит. Дорооболоруҥ, Ахтылҕан Петрович уонна Эрэл-эрэллик радиоҕа хаһан таххаллары ото балыһыанньа чуй буоллаҕына хайатар даҕаны таххыахтара. Үммүт үтүө күнүнэн кытаанах доруобуйаны диэн суруйаллар. Үтүө күнүнэн Айыына Амор. Тапталлаах ийэбитин күн күбэй ийэбитин Мария Ивановна Слепцованы бүгүҥҥү төрөөбүт күҥҥүнэн эйигин эҕэрдэлиибит уһун дьоллоох олоҕу сахал маһаны кытаанах доруобуйаны баҕа санааларын барыта туола турдуннар эн баар буолан биһи дьоллоохпут кыргыттарыҥ, сиэннэриҥ, хос сиэннэриҥ, күтүөттэрин казачьяттан Мэҥэ Хаҥаластан суруйаллар. Сунтаар улууһун Күндэйэ нэһилиэгин олохтоохторугар эҕэрдэ чуолаан эбээбитигэр Светлана Игнатьевнаҕа, сиэннэрэ Марианна уонна Светлана Дьокуускай куораттан эйиэхэ эҕэрдэлэрин ыыталлар. Тыыл уонна үлэ бэтэрээнин аатын сүкпүтүнэн доруобуйаны уонна уһун олоҕу баҕарабыт. Баһаалыста эҕэрдэбин тиэрдиэххит дуо диэн суруйаллар. Күнү доҕоттор, манан оттон бүгүҥҥэ эрдэһэттэр биэрии үлэтэ түмүктүнэр. Хомойуох иһин Оннук онутан хассын эмиэ биһигини кытта бииргэ буолаарыҥ сарсын Гея итиэннэ Михаил Сергеев эрдэһиттэр биэриини ыытыахтара. Халгыы Анна Тотонова толорутугар биһиги дьол диэн ырыаннан. Түмүктүөххэйиҥ дьоллоох буолун. Күндү Сахабыт сирин олохтоохторо. Көрсүһүөххэ.